Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen ass-akini, u neḍmeɛ ad neqqim yid-wen tignatin lɛali, ma yella ur d-llant ara les déconnexions. Acḥal ayakini nenḍer s les déconnexions akini, ad nebdu kan tadwilt, dqiqa snat, hop, ad aɣ-truḥ la connexion. Umbeɛd, ça nous perturbe, ur neẓra deg wacu ara nebdu, deg wacu ara nfak, amek, ma nrulansi, ma neqqim, neɣ ad nruḥ, ma nruḥ nebɣa neqqim, ma neqqim nebɣa nruḥ. Axaṭer, akken s-yenna Sliman Ɛezzam, axaṭer ur nebni ara fell-as les déconnexions akini, acḥal d abrid neqqim yid-wen, akken teẓram acḥal d abrid neqqim tiswiɛin 3 swayeɛ. Llan wussan neqqim 3 swayeɛ, cfiɣ-as-id neqqim armi d 12 n yiḍ, 3 swayeɛ i d-neqqim yid-wen. Neḍmeɛ ad neqqim au moins ssaɛa bla ma tella une déconnexion, bla ma ḍurren-aɣ-id s les déconnexions akini yettruḥun ussan akini, ur neẓra acuɣef. Ẓriɣ kan ass-akini ad tili une grande concurrence, yella le match, axir ur wen-id-heddreɣ ara fell-as, muc ad iyi-teǧǧem weḥd-i. Donc tella, il y a de la concurrence dans l'air, donc ad wen-iniɣ, ma tella kan la déconnexion, akken s-yenna winna di lemtel, yella, yenna-yas, iṭṭef-as unajal tacḍaḍt, yufa-d ssebbi tɣimit. C'est-à-dire, ma tella la déconnexion, ruḥet ad truḥem, c'est pas la peine ad ninsisti, ur tesɛiḍ d acu ara d-nini. D acu ara d-nawi ass-akini? Lḥaqiqa, llan kra isallen icudden ɣer terbaɛt n la JSK, tura ad tili tuɣal-d. Bon, on n'a pas confirmé akka de visu, mais neẓra logiquement qqlen-d yimyuraren n la JSK ɣer Tizi Uzzu iḍelli. Ad yili wwin kra n wussan n rraḥa, umbeɛd ad uɣalen ɣer le stage nniḍen, ass n 16 cutamber akini, septembre, ad uɣalen ɣer, donc, ad uɣalen ɣer leqdic nniḍen, un autre stage di Mustɣanem. Nesla yeffeɣ-d wawal belli ma yella wamek ara fetḥen. Voilà, ihi tella-d une déconnexion, mazal, mazal yella, il y a un problème. Ur neẓri ara d acu-t. Ma yella d la connexion, ussan-akini akken teẓram llan iɣeblan, llan des examens, llan, donc la qualité, la connexion txuṣṣ aṭas ussan-akini, d ṣṣeḥ. Tiswiɛin tella la connexion d lɛali, tiswiɛin txeṣṣer. D acu ara wen-d-iniɣ? Ma tebɣam ad truḥem ad twalim le match i axir, nekk ass-akini akka ttwaliɣ, ma terna-d une autre déconnexion, ad fecleɣ complètement. C'est logique, yeɛni, wen-d-iniɣ, parce que ad nhedder, ad ngezzem, ad nhedder, ad ngezzem, u wamara, ḍemɛeɣ, nniɣ-as-t-iyi, ad d-tessiwlem, wa d-tinim ṛṛay-nwen. Bon, Crif Mellal, il a été sanctionné akked la JSK, 1 million quand même de, 1 million de dinars ara xellṣen d lexṭiya. Donc, ma yella-d wayakini, amek ara d-yili tura, menɣir lexlaṣ akini ilaq ad xellṣen, comptant akken qqaren, ma d la sanction n Crif Mellal, amek ara d-tili, deg wacu ara d-tili, amek i tt-tettwalim kunwi? Donc, voilà, sliɣ s acu i d-iṣṣunin. Waqila système akini d netta yeɛyan deg-neɣ. Voilà. Walaɣ Majid yenna-d, c'est au niveau national ce problème de connexion. Yezmer lḥal a Majid, d acu nekkini cukkteɣ niqal le système daki ɣur-neɣ, xas yeɛni ur ẓriɣ ara d acu i yellan. Nekkni d axeṣṣar i nettqeṣṣir, on essaie d'être convivial, donc il n'y a aucun problème, ur ilaq ara yekcem lweswas, akken teqqareɣ, surtout lweswas yettabaɛen la JSK. Ttwaliɣ mi ara tṣubb kan la qualité de l'image, i ttwaliɣ le retour dihina, qqareɣ-as yezmer lḥal tura ad d-tili une déconnexion nniḍen. Voilà, aql-ak ttwaliɣ a Majid, aql-aken 46 yid-wen, Allah ibarek. i d-yeqqimen yid-neɣ. Ẓriɣ ma yella ur tdéconnecté ara, nezmer ad naweḍ 200 neɣ 300 ass-akini. Bɣiɣ ad d-nawi awal, amek i tettwalim tamsalt, les sanctions-agi n Crif Mellal, amek ara d-tili? Donc, nekkini ttwaliɣ-tt sur le plan pratique, menɣir 100 melyun akini i ferḍen ɣef Crif Mellal, dɣa ɣef la JSK, ayen nniḍen, Crif Mellal en tant que directeur général, en tant que président de la JSK, c'est une société. Ur yezmir ara yiwen ad t-yekkes, c'est une société. Les actionnaires ma xeyyren-t, tebɣa neɣ ur tebɣa ara la FAF neɣ la commission de discipline, ulac wi izemren ad t-yekkes, c'est une société, elle a un caractère commercial, donc il y a le bénéfice, et cetera. Yernu diɣen, ce qu'on lui reproche, c'est purement civil. Lmeɛna-s, donc, zemren ad cetkin fell-as ar ccreɛ ordinaire, ad as-inin il y a de la diffamation, neɣ kac ḥaǧa, anda dinna zemren ad t-id-rebḥen akken yezmer ad ten-id-yerbeḥ. Donc, ulac aɣbel deg wayakini, ccreɛ ordinaire ad d-yeḥkem anwa iɣelṭen wayeḍ, ma yella ayen d-yenna Crif Mellal ur ilaq ara ad t-yuqmen, mais ur ilaq ara ad tili une double peine diɣenni. Akkagi la suspension, 2 ans, mbeɛd tura 4 ans, akkagi, donc ur tezmir ara ad tili une double sanction. Soit elle est sanctionnée akkagi, soit truḥ ɣer ccreɛ. Tura ma tsanctionné-t akka, truḥ mbeɛd ɣer ccreɛ. C'est une double sanction. Donc dinna, il peut, ula d netta yezmer ad d-yerr lḥeqq-is akken nniḍen. Donc, d wakini, nekk ttwaliɣ, il y a certaines activités officielles anda ara imettel la JSK, surtout les instances sportives, anda llant les instances sportives, comme la Ligue neɣ la FAF, yezmer lḥal dinna ad s-id-ɣelqen tiwwura, ad s-inin ur tkeččmeḍ ara parce que vous êtes suspendu, akken d-yeḍra déjà uqbel. Meɛna menɣir ayakini, Crif Mellal ur yezmir ara yiwen ad t-yeḥbes en tant que président de la JSK, ad iruḥ anda t-id-ɛerḍen, menɣir les instances officielles, lḥal dinna ur yezmir ara ad imettel la JSK, ur yezmir ara ad yestenyi peut-être au nom de la JSK. Hada ma kan, takini, elle ne veut rien dire. Voilà, donc finalement, c'est dayen. Ttwaliɣ la qualité de l'image cwiya kan, ur ẓriɣ ara, de toute façon, xedmeɣ-tt exprès, la configuration du direct, xedmeɣ-as une configuration, bɣiɣ ad ẓreɣ ar wanda yezmer ad aɣ-yessiweḍ, ticki ara tili une bonne qualité de la connexion. Tiswiɛin tettuɣal-d l'image akken iwata, tant mieux, tiswiɛin tettruḥ. Voilà, donc, d wakini d ṛṛay-iw, donc, en dehors des activités purement officielles et protocolaires, anda llant les instances footballistiques, anda nniḍen, Crif Mellal, il reste le président de la JSK, suspendu kan à titre formel au niveau des instances du football. Mais anda nniḍen, mazal yezmer ad ikemmel leqdic-is, ulac wi izemren ad t-yeḥbes. Wa yernu, ayernu, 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 yezmer diɣenni ad iruḥ ad icetki, wa ad d-yawi lḥeqq-is, di les recours ara yexdem, yezmer ad t-id-yawi i la commission de recours, ad s-inin la commission de recours, nekkni tamsalt-akini, on peut pas la juger, il déclare, il a fait des déclarations. Tura ma texdem le rôle-ines normalement, ad s-tini tamsalt-akini, ma yella yenna-d yiwet n le football national, yezmer ad, donc, ad s-yini tamsalt-akini c'est civil, ruḥ ar unat neɣ pénal neɣ semmi-as akken k-yeɛǧeb, ad iruḥ ar wanda, ar ccreɛ ordinaire, bac ad d-yuqem, ad d-yini ṛṛay-is. Yessawal-d Rabaḥ i lweqt ideg la connexion tetteddu ad truḥ. Lɛeslama a Rabaḥ, lɛeslama-k. Dda Muḥend, ça va, labas? Ça va, lḥemdullah, i kečč, ça va? Wallah, lḥemdullah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, lḥemdullah. Lḥemdullah, j'espère que ur tettruḥ ara la connexion. Inchallah, inchallah. La qualité l'image cwiya-tt, donc kukraɣ ad truḥ la connexion, kukraɣ, hein, voilà. Ah, pour tɛedda, ça va, ça va. Yeɛni, telha. Tant mieux. Amek? D acu ara nniɣ-ak, wallah, sujet-agi n wass-a? Amek? D acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef le sujet-agi n wass-a? Xeṭṭan la JSK Crif Mellal, amek le côté pratique, d acu ara d-yeḍrun? Uqbel ad k-d-iniɣ, ad nekcem le sujet-agi, ad k-iniɣ, wallah, nejjem-iken mliḥ, nejjem l'émission-agi. Ça fait waḥed deux, trois jours akka, la déconnexion-agi, kima nqulu, i d-ixeddem le problème. Nejjem-iken, nejjem, isem-is, même la famille la JSK d-yessawalen akk, dommage. Mais ass-agi, ça fait plaisir. Maɛlic, voilà. Ṣafi. Alors, mi tenniḍ, tura pour la suspension n Crif Mellal, c'est pas normal, c'est pas normal. Même pour nous, nekkni, il n'est pas sanctionné. C'est ma ka d-tenniḍ, c'est le président de la JSK, c'est une société. Netta ixeddem ccɣel-is, mazal-it les recrutements, mazal les entraînements, ad préparer pour une très bonne saison, inchallah, ad ten-iɛawen Rebbi, ça fait vraiment plaisir ce qu'ils font. Tura nḥuss belli JSK attan, kima nqulu, sur rail, sur rail, le train, il a démarré. Oui, oui. Il a démarré, lḥaǧa, inchallah, ad yaweḍ bien, inchallah. Inchallah. Kif tura, inchallah, ma d la suspension-agi, pour nous, c'est absolument rien. À part les 1 million de dinars nni yawin, nekkini ma wwin-ten ad awin leḥram. D leḥram ay yawin, parce que c'est illégal, ma kanc menha 1 million. Oui, oui. Ah oui. Ma kanc menha, c'est parce que, ma akken d-yenna Crif Mellal, c'est un abus de pouvoir. Ttḥeqaren, c'est le pouvoir, ttḥeqaren, c'est comme ça. Tura, ad iwet lmarṭu, ad iwet s aqerru, ad k-yini 100 million, neɣ 200 million, neɣ 500 million. Mais de toute façon, alors, de toute façon, Rabeḥ, il y a des recours, hein, c'est pas, mačči ad t-ifk c'est normal. Direct. Tura, netta, dès qu'il fait un recours, la sanction, elle est suspendue. Voilà. Exactement. Non, tura Crif Mellal, il doit préparer, parce que muqel, isuɛef-iten mliḥ, isuɛef-iten mliḥ, yedda akk-sen mliḥ, yessusem, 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 mi abrid-agi atan wwḍen wanda, medden, ma akken s-qqaren, meɛza wala uṭaret, yeɛni, meɛza wala uṭaret, yeɛni, toujours d nitni, toujours les décisions, la déviation i xeddmen akk. Alors, tura si Amellal, tura yezmer, bon, inchallah, ur tettaweḍ ara anda ara taweḍ, mais on espère, on espère, les gens-agi, ad ssiwlen i Mellal, ils vont s'excuser, ad msefhamen, smaḥ binatna, tɣelḍeḍ keččini, neɣ nɣelḍ nekkni, c'est pour le bien de public de la JSK, le football algérien, et pour la fédération, ad qqimen sawa akken. Ma yella mazal yeqqur uqerru-nsen akka tura, toujours les attaques wala kada, Mellal, il doit préparer tous les dossiers, même le dossier-nni yellan, isem-is, le président-nni n Ṣawra, ad t-id-yawi, belli il est illégal, yesɛa, il y a tout un dossier, winna le dossier-nni ma yessiweḍ-it à la FIFA, ad tuɣal ɣef tmurt-nneɣ, ɣef Lezzayer, ɣef le football algérien, la fédération, l'équipe nationale ad suspendi daɣen. Alors, yezmer ad ten-iqerreḥ mliḥ, mais pour le moment, mačči akken. Pour le moment, xaṭi. Ncallah ur tettaweḍ ara ar dinna. Ncallah ad d-yefk Rebbi, ad d-yefk Rebbi wid ara ixedmen une médiation, u daɣenni, ils vont sensibiliser les voies de recours akini, le TAS algérien, il y a le TAS, il y a la commission de recours qbel, u mbeɛd le TAS algérien, anda ad leɛben ddur-nsen, ad afen belli tamsalt akini, la sanction akini qui est extrême, ma yella yiwen un responsable, ama d Mass Medwar, ama d Mass Zetchi, ma iqerreḥ-iten lḥal, yella ccṛeɛ ordinaire, ur ssekcamen ara lfutbol i temsalt-agi, ma ulac ad d-tawi lmaḍerra i tmurt, ad d-tawi i lfutbol national. D waki, il faut préserver daɣen lfutbol national. Imaginons ad suspendin, la FIFA ad twali les instances ur leḥḥunt ara akken itlaq, ad tefḍeḥ ddeɛwa neɣ ayen. Imaginons ad suspendin l'Algérie, les compétitions, c'est grave. C'est grave, c'est toute une jeunesse qui va être touchée, des équipes, et cetera. Voilà. Exactement. Non, non, tura, ncallah, tura ma ka d-tenniḍ, en premier lieu, kima nqulu, ilaq tella la commission de recours. Oui. Ilaq, ma la JSK truḥ la commission de recours, c'est obligatoire, c'est normal. La commission de recours-agi tura, s'ils sont sages, parce que même Mellali yenna-k même ur ddin ara akked la FAF. Tura ma yella ils sont sages, ils sont sages, ad jemɛen Mellal, ad convoquin Mellal, ad convoquin isem-is la fédération, les responsables de la fédération, ad qqimen ar ṭṭabla, ya wlidi, ad msamaḥen, parce que c'est pour le football, le bien du football algérien. Absolument. Akka, akka, u ncallah d tin ara yeḍrun, ad msamaḥen, parce que ayen i d-iteddun pour le football algérien, c'est meqqer, parce que 38 matchs ad d-ileḥḥun, les préparations ur xdimen ara, yerna twaliḍ a Dda Muḥ, il y aura beaucoup de blessures, beaucoup de blessures, ncallah ur teḍru ara. Mais vu scientifiquement, akkagi, ur sɛin ara lweqt bac ad entraîner, bac ad commencer les préparations et tout, il y aura beaucoup de blessures. Ur ssawaḍen ara bac ad kfun les 38 matchs, plus les matchs de la Coupe d'Algérie. Absolument. Tanemmirt-ik a Rabaḥ. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Ṣaḥḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥ. Aya, beslama, ṣaḥḥa. Ṣaḥḥa, nǧawed lehna, nǧawed lehna. Wayeḍ, tanemmirt-ik. Wala Racid, ama tenna-yaɣ-id Dda Muḥend, atan Dda Lmulud Ɛibud, atan sur TV4, maɛlic a Racid, ma tebɣiḍ ad truḥeḍ ad twaliḍ Dda Lmulud, c'est normal, mais nekkni nxeddem tadwilt-nneɣ. Donc tura, amek akka tebɣiḍ ad aɣ-tawiḍ wid yeqqimen yid-neɣ? Donc, normalement, ce genre de message, mačči akka, mačči akka. Faṣi, faṣi kečč, neɣ fhem iman-ik. Bon, ad d-truḥeḍ ad t-id-tiniḍ, umbeɛd kečč ad truḥeḍ, mais ur ilaq ara ad tawiḍ wiyaḍ. Voilà. Donc, nekkni tadwilt-nneɣ tettkemmil, nettawi-d donc ɣef la sanction akken i d-yeḍran, i tura d acu ara yeḍrun. Llant-d les sanctions, i tura d acu ara yeḍrun. Voilà. Walaɣ dihin un message, Malika tenna-d: dommage, le football dans notre pays coule beaucoup d'encre et surtout beaucoup de salive, d ṣṣeḥ, texwa lhedra, mais lxedma ulac. Ɛacur yenna-d: c'est une injustice, c'est la réaction des gens qui n'aiment pas la liberté d'expression. Voilà, walaɣ Ɛmiruc yenna-d ula di Lezzayer la qualité de la connexion diri-tt. Donc, yezmer lḥal, donc c'est la connexion qui est mauvaise qui nous fait ce genre de problème. Iḍelli d wass-a, même ass-akini, mazal tleḥḥu akkenni. Donc, c'est un problème, le problème avec la connexion, mazal. Reconnexion réussie, voilà, tella-d une déconnexion, reconnexion réussie, et chaque fois, tili-d akkagi, surfut-aɣ une autre déconnexion i d-yeḍran, la qualité diri-tt, la qualité de l'image, la qualité de la connexion. Bon, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ, ttwaliɣ dakini, walaɣ Kamal Uxasi, non, Kamal, je ne pense pas belli c'est quelqu'un qui a piraté. Je pense que c'est lié au système d'exploitation inu akked la connexion qui est mauvaise. Alors, tura ma une dernière fois, ma yella tekkupi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Niqal nwiɣ ad d-nesɛeddi kra n ttṣawar, ad d-nesɛeddi des vidéos. Voilà, zgelli nexdem un essai, oui, walaɣ, d ṣṣeḥ a Qasi, Kamal Uqasi, d ṣṣeḥ zgelli nexdem un essai, il fonctionne très bien. Ass tura akkagi, mais le direct akkagi tura, yugi ad telḥu la qualité de l'image. Balak ad ɛiwdeɣ, il y a un réglage bɣiɣ ad t-id-syiɣ, syiɣ-d le réglage-nni, ça fonctionne. Mazal un réglage ad t-xedmeɣ azekka. Donc, pour le moment, on continue akkagi. Melmi teḥbes, teḥbes. Nqal ɣef 9 alamma teɛya, alamma neɛya, tura ɣef 9 alamma teḥbes. Ma teḥbes, ad wen-iniɣ bqaw ɛla xir, c'est tout ce que je peux dire. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma yella wi yebɣan ad iɣiwel, ad d-yessiwel, ad d-yini awal-is, teqqel-d la connexion tleḥḥu cwiya xir n zgelli. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est le moment ad d-tessiwlem, ma ulac qrib ad teḥbes la connexion, Ugadeɣ ad teḥbes la connexion. Donc, siwlet-d ma tebɣam ad d-tinim awal. Ad d-iniɣ kan, ad d-iniɣ peut-être ɣef aṭṭan-agi n coronavirus yettezzin, mazal-it di tmurt-nneɣ. Majid, Majid. Azul a Majid, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ Saɛid, azul imsefliden-nneɣ, amek tettilim, ça va? Ça va, lḥemdullah, i kečči, amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, Dda Muḥ Saɛid, aql-aɣ am lweqt, axir. Donc, ma teqqim akken la connexion, vraiment telha. Ih, apparemment, tiswiɛin tettuɣal-d la connexion bien, ttwaliɣ l'image elle est bien, et cetera. Exactement. Umbeɛd ciṭuḥ kan, hop, ad truḥ. Ih, xaṭer trawi. Non, non, xaṭer c'est un problème au niveau national parce que comme c'est des ulac le bac, donc c'est pour cela que, d'ailleurs, c'est lycée wani di tmurt, si akka s-nsawla, donc couper la connexion, donc mi d-nniɣ, c'est un problème national. Donc mačči ɣur-k kan i yella problème, voilà. Inchallah ad terigli. Mais yadda akk tagi akk, ssmana-agi akk, les examens akk, ad d-nwac-agi le bac et tout ça, voilà, ad terigli. Ad kullec ar ubrid, inchallah. Voilà. Exactement, akken i k-nniɣ, ad yuɣal ar tmurt. Ah bah, très bien. Amek akkit a Majid, amek dinna lḥala di Paris, comment ça se fait? Acu ay d-iniɣ, d azɣal, yuɣal-d unebdu s wadda, lɣaci tteffɣen akk lkul, bien sûr, après, tikmamin akk lkul, parce que obligatoire. Et donc, ça parle aussi, parce que iḍelli kan tura waqila, en 24 heures, ils ont annoncé waqila plus de 1000 cas, nouveaux cas. Acḥal? Plus de 1000. 10 000, hein? 10 000. 10 000, ouais, ouais, 10 000, ouais, plus. C'est beaucoup, hein? C'est beaucoup. Iḍelli d-lancen wagi kan, hein, ça veut dire en 24 heures. Donc, qqaren, yettali, akkagi, llan akk ur t-ɣelqen parce que llan wid daɣen contaminés daxel-nni. Acu ay d-nniɣ, la, toujours d lxuf, la, toujours d lxuf, a Dda Muḥ Saɛid, ur ẓriɣ ad ɣ-tecceḍ tikkelt-agi, amek ad teffeɣ. Oui, oui, c'est inquiétant, c'est inquiétant. Voilà. Inquiétant, franchement, c'est inquiétant, hein, ah oui, c'est comme ça, inchallah, ad d-ifk Rebbi taswiɛt, c'est tout, agi d umdan. Ttḥadarut kan iman-nwen, voilà, ah ouais, la bavette, obligé, obligé. Ayen atni amek i s-qqaren, obligé, le gel-nni. Voilà. Tout à fait, exactement. Obligé, ad nḥader iman-nneɣ, a Dda Muḥ Saɛid. Absolument. Voilà. Amek i tettwaliḍ la sanction-agi n Crif Mellal akked la JSK, amek ara tt-ṭebbqen, amek ara tt-xedmen, côté pratique, amek i tt-tettwaliḍ kečči? Nekkini amek i ttwaliɣ, a Dda Muḥ Saɛid, tamsalt-agi, tura, bien sûr que ad ixdem les recours, c'est normal, donc ad iɛeddi qbel la commission de discipline, ensuite ar TAS algérien, donc i ten-id-ihda Rebbi. Tura ma d akken ad s-terǧan belli xedmen lɣelṭa. Donc, ass-n amek ara ǧǧin taswiɛt. Et pour l'intérêt du football national. Donc, c'est-à-dire, ad tarunǧin kan, ur tettaweḍ ara aniwer nniḍen. Ma d akken la tewwi-d, ad taweḍ aniwer nniḍen, c'est normal, akkagi, acu ad txedmeḍ. Donc, c'est akka ad teffeɣ. Yerna amek i k-d-tenniḍ, taswiɛt-agi, Mellal, il est toujours président, donc tant qu'il y a un problème, il n'est pas encore sanctionné. C'est-à-dire, tura, il peut continuer le travail-ines normal. Dès qu'il fait un recours, il continue son travail, axaṭer le recours-nni, il arrête l'exécution de la sanction. Mbeɛd ad truḥ à Exactement. la commission de recours, ad d-tessufeɣ diɣen ula d nettat une décision, ma yella ur s-teɛǧib ara, ad iruḥ ar tribunal sportif algérien, ma yella ur s-teɛǧib ara diɣenni, yezmer ad iruḥ ar TAS Lausanne, anda diɣenni, voilà. Mais d acu, il y a un risque diɣenni, aṭas n leɛbad qqaren-as xdem kan le recours. Yezmer lḥal ad yaweḍ yiwen ar TAS Lausanne, ad yečč tiyita dinna. Et c'est des pertes d'argent, c'est des sommes importantes, hein, mačči d akellex. Voilà. Akkagi, tura, c'est-à-dire, lexsara ad tili, c'est normal. Imi ccɣel-agi, ma tdépose un dossier, ilaq ad yili un dossier solide, parce que voilà, je connais un petit peu la justice suisse, mačči am la justice nniḍen, akkagi, parce que kna déjà ɛaceɣ di la Suisse, donc ẓriɣ akkagi des cas, franchement, c'est, nutni, ça veut dire, c'est-à-dire, ma tefkiḍ un dossier, il est bien solide, donc ça a toutes les preuves, ah, dinna ad juger, mais ma d akken la txuṣṣ lḥaǧa, ad t-id-rejetin direct. Ah oui, et c'est comme ça. Ils sont très sévères, nutni, hein. Ils sont très sévères. Mais, inchallah, ttaweḍ akk, ttaweḍ akk ar dagi, ncallah tura, ad regen taswiɛt-agi, axaṭer ma tewweḍ usawen, donc, la choix ara yilin, même wigi tisanctionnin, même wigi ttxellṣen kif kif, c'est-à-dire, agi, axaṭer, parce que lbaṭel i xedmen, axaṭer timsalin tigi dagi, même si ad d-nini ɣef lehdur-nni Zid akken i d-yenna, widak normalement ur ttekkin ara i teqsiṭ-agi n sport, ilaq widak ad ruḥen direct ar tribunal civil. Donc voilà, tenniḍ-iyi-d akkagi, tenniḍ-iyi-d akkagi, donc d nacran. Mais nutni, le problème, c'est que mélangen kullec, c'est-à-dire directement, wten-t-id, yeɛni, 100 millions à la JSK, quand même, c'est de l'argent, hein. C'est une erreur, c'est une erreur de passer par la commission de discipline. Tura, même nutni, tout à fait. Même nutni, am akken ttwacekklen ifassen-nsen. Ttwaliɣ dihin Racid Houari, yenna-d Marseille tewwi-d le premier but contre Paris Saint-Germain, hein. Voilà. Anti tesupportiḍ keččini, a Majid? D Marseille neɣ d Paris? Anti tesupportiḍ, ma d l'Olympique de Marseille neɣ d Paris Saint-Germain? PSG. Hein? PSG tesupportiḍ a Dda Musaɛd. Ah, txesrem 1-0. Ad d-égaliser, awa d akken. Ad truḥeḍ ad twaliḍ lmatch, maɛlic, inchallah, ad d-égaliser. La, la, je préfère que ma l'émission-agi. Mais il fallait ad d-tiniḍ, non, 3-3, ḥemmleɣ JSK. Ah, ya Majid, ah, bah oui, ṭṭfeɣ-k, ṭṭfeɣ-k, ṭṭfeɣ-k. Carton jaune. JSK, bah oui, tagi kut tamezwarut. Sinon, ah oui, JSK kdem, ça c'est clair. Tagi PSG, c'est-à-dire kan, mais là dagi, donc, ntabaɛ-tt akkagi, mais sinon, bien sûr que la JSK. Ah, baba ḥnin kan. Ah oui, on est là avec la JSK, c'est azekka, hein, mais inchallah, kan tagi temsalt-agi. Mais de toute façon, d'après Israël, et pour le moment, on n'est pas encore sanctionné, donc, tant que mazal taqsiṭ-agi attan en cours, yernu ça va prendre du temps, hein. Xaṭer tefcṭeḥ le temps, taddi akk din i Lezzayer, pas truḥ à Lausanne et tout ça. Inchallah, c'est wala xir ay yilin, dagi ad d-yini kan umdan, a Dda Musaɛd, wama la i-d-yenna, awaran, hdu mla migad-agi, franchement. D ṣṣeḥ. Awaran, akkagi, ad d-ifk Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣlaḥ, ad d-ifk Rebbi wid tt-iferrun, akken qqaren, wid iferrun. Yernu kini, buni yecban, ah. Ilaq normalement parce que Crif Mellal yeffiɣ ara lqanun, ah, parce que déjà, yekteb les autorités, yenna-yasen, a weddi, ruḥ atan qqimet à table, ad naf des solutions. Donc, ur d-répondin ara. Absolument. Et donc, yeḍra imala, yeffiɣ ara ubrid, yeɛni, ɛla kulli ḥal. Oui, oui. Donc, inchallah, ad intervenir, ils vont essayer ad qqimen à table, ils vont régler les problèmes-agi, pour que nat asfaydi n tikkelt, c'est tout, hein. D ayen kan. Absolument, ad frun timsal. Tanemmirt, merci beaucoup, a Majid. Kemmel daɣen l'émission-agi, nǧi wa daɣen ad tsiwel, ma teqqim akka très, très bien. Ça va, pour le moment, ur tt-nettaɣ ara kan s tiṭ, hein. Exactement. Ad nehder ara ɣef problème-agi la connexion, ad tt-régler. Xaṭer ma nehder fell-as, tezmer ad truḥ. Donc, ad nettu akk, ad nettu akk des connexions. Ay, ad tt-nettu, dayen, ad nettu akk la connexion. Exactement. Voilà. Hada huwa. Tanemmirt. Aya, beslama, a Majid. Tanemmirt. Allez. Beslama. Ttwaliɣ dihin Lunis Ɛemruni. Ma yehda-k Rebbi, Mass Lunis Ɛemruni, ma tesɛiḍ kra n des arguments ara d-tawiḍ, ama f Crif Mellal, ama fell-i, ama f wayeḍ, awi-t-id, il n'y a aucun problème. Mais ad aɣ-id-tessawiḍ dihin Mellal dégage, u tayin tihin, gestion zéro de Mellal, et cetera. Wagi mačči d lehḍra, non, xaṭi, mu tebɣiḍ ara, mulac, on sera obligé ad k-nbloki, ur ḥemmleɣ ara ad blokiɣ yiwen, ama yeffeɣ deg ubrid n ṣṣwab. Donc, tebɣiḍ ad d-tefkeḍ aynat, kac ḥaǧa, un argument, même ɣef la gestion Mellal neɣ, y a pas de problème, mais ad d-teqqareḍ dihina, akihina, lehḍra akihina, ur ilaq ara, ur ilaq ara, ur yecmet, ur yecbiḥ ara lḥal. D'ailleurs, attan la connexion, waqila tetteddu ad truḥ. Mulac ad k-tt-sqeṭɛeɣ i keččini, ad s-iniɣ d kečč i d ssebba n la connexion akini, aql-iken tessawḍem 191 yid-wen, Tessawḍem armi d 191 ass-akini. Allah ibarek, ça fait plaisir, ula d nekk, c'est ce qui m'encourage bac ad d-ruḥeɣ ɣur-wen. D acu kan, a wen-id-ṭelbeɣ yiwet lḥaǧa. Il faut partager nos vidéos. Il faut partager notre émission, la vidéo, l'émission avec vos amis. Acu, c'est ça qui va nous aider à améliorer encore plus l'émission akked leqdic nniḍen i d-nettawi di Kabylie News Télévision. Voilà. Walaɣ kecmen-d ula d Fuad di Lyon, lɛeslama-k a Fuad, walaɣ Asil Asil, walaɣ, bon, Rachid Awari, waqila yewweḍ déjà uqbel. Lɛeslama-nwen. La qualité de la connexion mazal-itt tettruḥ tettuɣal, tiswiɛin tettenqas, tiswiɛin ça va tleḥḥu. Ncallah ad tkemmel akkagi, wa d-nawi au moins ssaɛa lɛali yid-wen. Donc, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ? Bɣiɣ ad d-iniɣ ass-akini, ma yella wi bɣan ad d-issiwel, asawaḍ ɣur-wen. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, c'est le moment ad d-tawim, ad d-tinim d acu i tettwalim akkit deg wacu i d-yeḍran. Amek tura tqabel la JSK timsal-akini, voilà, ar zdat, comment, amek ara lḥunt ar zdat tlufa. Neẓra kan belli la JSK, apparemment, aseggas-akini tezzi ɣef la jeunesse, donc ur tqelleb ara les grands joueurs, et encore, ma llan les grands joueurs, meḥsub des noms qui sont connus le championnat national bac ad ten-id-tawi. Tewwi-d des pépites, akken sen-ttsemmin i la communication la JSK. Tewwi-ten-id, u ɛla ḥsab Kamal Abdeslam, donc le directeur sportif, directeur technique sportif n la JSK, yenna-yak ɛeǧben-t mliḥ les joueurs i d-tewwi la JSK aseggas-akini. U yenna-d diɣenni, iwala-ten amek qeddcen, amek ils se sont tous intégrés wway gar-asen, qqlen c'est une équipe bien soudée. Yenna-d ad s-tiniḍ, ɛla ḥsab akken les propos qui lui sont attribués, yenna-d nettwali imyurar-akini la JSK, ad s-tiniḍ 10 snin ayakini i llan lwaḥid akini iqeddcen. C'est une bonne nouvelle, ma yella imyuraren n la JSK llan di l'ambiance akini, ad ttemɛawanen akkit, ad ttemqadaren akkit, ad leɛben akkit, ad sen-fken akk l'occasion ad leɛben, bac ur tettili ara diɣenni temsalt-nni, wa ad iḥessed wa, wa ad ittuqam wa. Ilaq ad bedden sur le côté akini au niveau de la JSK. J'espère rran ddehn-nsen ɣer temsal akini. Azul, azul, lɛeslama. Ɛeslama, Dda Mu. Lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Muḥend si Lezzayer. Muḥend si Lezzayer, lɛeslama-k a Muḥend, ça va? Ur k-yuɣ wara. Ça va, lḥemdullah, i kečči? Labas, wallah, lḥemdullah. Lḥemdullah. D acu ara ɣ-id-tiniḍ ɣef le sujet-agi d-nettawi ass-akini? Bon, moi, j'apporte tout mon soutien i Crif Mellal. Oui. Ce qu'il fait, il peut révolutionner le football algérien. Inchallah, inchallah, pourquoi pas. Parce que il est parmi les seuls qui gère actuellement la FAF algérienne, lfasda. Parce que la corruption, elle a gangréné notre football. Il faut le changement. Et c'est l'homme qu'il faut, il faut qu'il continue et que toute la direction, j'espère que la direction, y compris l'opposition, doit le soutenir. Oui, oui. Parce qu'il est dans son droit. Il y a des violations, ces gens-là ne maîtrisent en rien du tout la réglementation des sociétés commerciales sportives. Ils ne maîtrisent pas ni la réglementation du sport, ni les règlements de la FIFA, ni les règlements de la CAF, ni leur propre règlement. Vraiment, quand on voit que deux règlements en arabe et en français ne concordent pas, d lɛib. Oui. Vraiment. Ixuṣṣ un article en français, ixuṣṣ neɣ izad par rapport en arabe. Voilà. C'est grave, annect-agi. Il n'y a pas de concordance alors que, franchement, et encore, il y a beaucoup de choses. Il ne faut pas oublier tout ce qui a été constaté et dont on ne parle pas. Quand ils violent même les statuts, les gens, l'article, l'AGEX, ils savent pas lire le français. Les Arabes, c'est un article qui leur dit que l'AGEX ne doit traiter que ces points suivants. Ils osent parler qu'ils peuvent traiter d'autres points qui ne sont pas prévus par les statuts. Absolument. Et encore, l'Égypte qu'ils ont reçu par le TAS de Lausanne, vraiment, oui, normalement, ils doivent démissionner. Il a raison quand il dit qu'ils doivent démissionner. Absolument. Il faut qu'ils assument. Et M. Mellal, il est sur le bon chemin. Même si ces jeunes-là, ad ɣelṭen, ad ccḍen, معليش, mais ce n'est que comme ça qu'ils peuvent réussir. Ils sont sur le bon chemin. Il faut travailler avec les jeunes, avec l'organisation. Et j'ai entendu leur projet, les explications qu'ils apportent de temps à autre, les conférences, ils sont sur la bonne voie. Il faut que tout le monde soutienne la JSK et son président, Chérif Mellal. Eh ben, allez, pas le bricolage. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Merci a Dda Muḥ. Aya, au plaisir. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥ. Aya, beslama. Tanemmirt, la connexion truḥ ad teḥbes, yeɛni, win i d-iniɣ ṣṣeḥ, truḥ ad teḥbes la connexion. Ok. Aya, bonne soirée. Ṣaḥa. Bonne soirée. Aya, beslama. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Voilà, truḥ nniqal la connexion, ad truḥ, lḥemdullah, atan teqqim. Ncallah ad tkemmel akka, au moins nessiweḍ tasaɛet. Nebɣa tasaɛet ad tfak l'émission dans de bonnes conditions. Ttwaliɣ dihin wid i d-yewwin awal, walaɣ ayen tenna-yi-d, yenna-d Dda Muḥ, tu as visité Tasnent. Oui, j'ai visité Tasnent. Iɣrem, At Budawed, amek i s-qqaren, Mecṭa, Sellum. Ssneɣ akk la région-nni, parce que xedmeɣ-d un reportage i ubrid dinna, donc rziɣ-n, d tama n Bgayet, umbeɛd wwiɣ abrid-nni Taslent, uliɣ syenna armi d Icellaḍen. Armi d Icellaḍen, donc dinna uqbel Icellaḍen, il y a un petit village, vraiment ɛacen dinna, ɛacen dinna. C'est un, d acu ara d-iniɣ, c'est un village, tettbin amek tella temɛict zik, amek tella tura. Juste à côté, ufiɣ-d yiwen ixeddem un complexe anda, tellement le cœur-ines d lɛali-t, yexdem un complexe, yexdem une piscine, yexdem les enfants, wi bɣan ad d-ruḥen ar dinna, gratuit. Alors que, imi ara txeẓreḍ ixxamen-nni iqdimen n tmurt n Leqbayel, taddart n Leqbayel zik, ad tḥusseḍ belli d tikwaxin kan akka d timecṭaḥ, xas yeɛni cebḥent, ma ara twaliḍ d taddart n zik, tmurt n Leqbayel, tecbeḥ, ṭṭfeɣ-d ttṣawer, xedmeɣ-awen-id un petit reportage, ur ẓriɣ ara ma twalam, llan wid iwalan ɛla kulli ḥal, ça remonte ar zik, amek yella le village kabyle, mazal bedden yixxamen-nni ttwabnan s weẓru, d tixxamin timecṭaḥ, d tixxamin timecṭaḥ, akka, llan wid tura dinna i taddart-nni, llan wid i d-issalayen lebni un peu moderne, mais à côté mazal ixxamen-nni ur ten-hudden ara, llan wid yeɣlin akka ciṭuḥ, mais llan wiyiḍ kemmlen akken. Donc, imi d-ɛeddaɣ syenna, walaɣ-t umkan-nni, ṣewreɣ-d, ufiɣ-d un endroit anda xedmen aman rrif n ubrid. Dommage kan xedmen aman, nekkni ur ttfekkiren ara i tmura, di tudrin yellan rrif n ubrid, amer d lebɣi ad fekkren yimdanen, imi ara txedmem aman rrif n ubrid ad swen yimdanen, il faut penser diɣenni aux toilettes. Llan wid yettvoyagin, ttilin dans la difficulté, surtout wid yesɛan aṭṭan, neɣ kac ḥaǧa anda yuḥwaǧ, il va se soulager, amer d lebɣi, à côté n waman-nni, ad xedmen diɣenni des toilettes, ulac fell-as, zemren ad xedmen une petite boîte, une caisse akkagi, win d-iɛeddan, mi ara d-yaf akkenni, yezmer ad iḍegger une somme ar dinna, wa ad s-ṭṭfen axeddam, ad isekcem aɣrum-is dinna, bla ma iḥreṣ yiwen, bla ma iḥreṣ. Parce que ticki ara taweḍ kan ad as-tiniḍ xelleṣ i yiwen, ad ak-yini walu, ur ttxelliṣeɣ ara, ad wteɣ ad ɛeddiɣ. Donc, voilà, ufiɣ-d rrif n yiwet n tmeqbert imeɣrasen, ccuhada, ad ten-iṛḥem Ṛebbi, ad ten-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Juste en face, il y a une fontaine, et la fontaine-nni llan tlata rubinit n waman, zeddigit, cebḥen, ḥlawit, n udrar. Donc, ṣewwreɣ-t-id, ṣewwreɣ-d amkan-nni, voilà, donc, c'est l'occasion, ɛeddaɣ taslent, taslent i s-qqaren, umbeɛd seddaw teslent tella, yella iɣrem, voilà, iɣrem, mbeɛd d Aqbu. C'est un autre chemin, au lieu ad tawiḍ abrid icellaḍen, ad tṣubbeḍ Mliḥa, tṣubb akkenni, ssneɣ un peu la région-nni n Uqbu, voilà. Donc, voilà, d waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Walaɣ Maǧid yenna-d: pour l'instant, ça marche bien, Dda Muḥend. Tant mieux a Maǧid, ur ilaq ara neɣ la connexion akkin i s tiṭ. Ncallah ad tkemmel akka. Au moins nniɣ-as mazal-d rbeɛ n ssaɛa, ad nelḥut rbeɛ n ssaɛa la connexion. Ur ẓriɣ ara, balak c'est le système, balak c'est la connexion i ixeddmen akkagi. Tura, d acu ara wen-d-iniɣ? Bɣiɣ ad awen-id-sɛeddiɣ balak des photos, des photos n kra, ama d wid, ama d les photos n la JSK, ama d ayen nniḍen. Surfet-iyi dqiqa, ad d-ssaliɣ, donc, les photos-yakini, ad tent-id-twalim. Iḍelli i ifuk le stage, donc, n la JSK, akka d-tettwalim dakini. Voilà. La première photo, ṭṭfen-d une photo générale, akkagi, donc, Ifri Stadium, akka d-tettwalim dakini. Anda diɣenni tella tteswira-yakini, Crif Mellal akked yiwen imḍebber n Ifri. Voilà, d-tettwalim daki. Malheureusement, ṣṣḥab la communication la JSK ur d-ttaken ara les précisions akini. Normalement, une photo, ilaq ad as-id-tefkeḍ, ad d-ternuḍ isem, bon, Crif Mellal nessen-it, neɛqel-it, mais imḍebbren-a nniḍen i d-yellan yid-s, Crif Mellal d inebgi deg Ifri, Ifri ur ten-nessin ara, mais lebɣi, il y aura toujours une légende qui accompagne la photo. Malheureusement, ur telli ara. Fkan-d un petit texte akkagi pour faire comprendre d acu, mais il y a pas de les noms, surtout mi ara d-binen les responsables deg-s. Dakini akka d-tettwalim, c'est une visite guidée, donc, i d-yellan dinna deg, amek i s-qqaren, deg Uqbu akked deg Iwzellagen, ar Ifri. U enfin, la photo-yakini zdat l'hôtel Atlantis Hotel, voilà, dihina, di yuran la JSK i d-yellan dihina, akka d-tettwalim, surfet-iyi, la photo-yakini akkagi. Voilà, c'est mieux akkagi, il est mieux le visionnage-ines. U diɣenni, une dernière photo peut-être, d takini, anda nettwali Nassim Ben Abderrahmane ɣer tama tayeffust, par rapport ar ɣur-neɣ, akk diɣenni Crif Mellal, umbeɛd llan sin imḍebbren-nni n Ifri, ur neẓri ara anwi ismawen-nsen, voilà, lmuhim, ama d lebɣi, ad tili une légende, ad ddun yismawen-nsen, ad ten-nwali, u ad ten-id-nqeddem. Voilà, d takini i d les images i bɣiɣ ad tent-id-ssineɣ. Mazal ad nuɣal les images nniḍen. Balak tella une image i d-iffɣen di Facebook, teffeɣ-d ass-agi l'image-akini di Facebook, Tous avec Mellal, akka i d-xedmen dakini. Tous avec Mellal, xedmen-tt-id, ceyyɛen-iyi-tt-id, ceyyɛen-iyi-tt-id, donc nniɣ-as ad tt-id-partagiɣ yid-wen. C'est une façon de soutenir Crif Mellal deg wayen i s-yeḍran avec la commission de discipline i t-ixeṭṭan tura wwḍen 4 snin i s-t-xeṭṭan. Donc voilà, partagen-d taynat-akini, u nnan-d une légende i ukessar, tella une légende i ukessar, tenna-d, surfet-iyi ad tt-id-ssaliɣ. Voilà, la légende, nous n'avons pas oublié le spectre de la relégation qui planait sur l'équipe avant l'arrivée de Mellal. Voilà d acu i d-xedmen deg winnat-akini. C'est un soutien i Crif Mellal, bien sûr, llan ixṣimen nniḍen i d-ikkaten deg-s, mazal di kra les pages Facebook kkaten deg-s, mais en majorité, il reçoit plus de soutien, même di la presse, même di la presse, tineggura-yakini ttaken-as, fkan-as azal, ẓran belli ilaq ad bedden d lḥeqq i axir, ula ad susmen. Donc ula d nutni walan, il y a certaines choses qui sont flagrantes, ilaq ad tent-id-inin, donc qqaren-tent-id ula di la presse. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. D acu nniḍen, d acu nniḍen, wala di internet, l'aéroport, l'aéroport, ad twalim tteswira-yakini n l'aéroport, l'aéroport n Montréal, ad twalim tteswira n l'aéroport n Montréal, anda pratiquement il est vide, il est vide, voilà, ttwapartajint-id di Facebook, Farid Mar, d netta i tent-id-ipartajin, c'est un ancien journaliste dagi Tizi Uzzu, tura yettudir dinna di Kanada, nettsellim fell-as, yettpartaji-aɣ-id tikkelt ar tayeḍ akka des images n wayen i iḍerrun dinna di Kanada. Akka tettwalim, yexla, yexla l'aéroport ɛla jal coronavirus akini i yuxmen, yerwin lḥala i ddunit merra. Akka tettwalim, c'est des photos de l'aéroport, l'aéroport n Montréal, Montréal di Kanada. Voilà, d acu nniḍen i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, balak c'est ça l'essentiel. Mazal-aɣ 8 dqayeq, ncallah ad tkemmel la connexion-agi ad teqqim. Ma yella wara d-issiwlen, ad taweḍ ɣur-wen, ur ttɛeṭṭilet ara. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est le moment ou jamais. La ligne est ouverte. Voilà. Anwa i d-yessawalen? Azul, lɛeslama. Allô? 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 Diri-tt la connexion-inek. Diri-tt la connexion. Anwa i d-yessawalen? La connexion-inek diri-tt. Diri-tt la connexion-inek, neɣ s anwa i s-id-yessawalen, donc on n'arrive pas à entrer en contact yid-s. Voilà, neɣ d abeɛḍ i s-id-yessawalen, donc on attend. Appel déconnecté, voilà. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad neṭṭef yiwen akkagi, yessaram fak tadwilt-akini, ass-akini, akka tettwalim, lḥemdullah, ur d-teḍra la déconnexion, i nugad, nugad la déconnexion. Akka tettwalim, dagi d tamdint n Tizi Wezzu, tesbin-d akka mebɛid, voilà, tamdint n Tizi Wezzu, avec le Covid akini, teqqel kter la cité dortoir. Voilà, akken teẓram, à partir de 23 heures, c'est le confinement, alamma d 6 n ṣṣbeḥ. Donc, voilà, wid ileḥḥun tura deg yiḍ akkagi, s lemɣawla, mazal-asen-id tasaɛet u 8 dqayeq. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma yella wi bɣan ad d-isiwel, c'est le moment ou jamais. Mulac, ad nɛeddit ɣer la musique-agi-ni. Allô? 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 Ah bah, ulac ṣṣut, voilà. Ad uɣaleɣ kan ɣer temsalt n Covid dagi ɣur-neɣ, ur ẓriɣ wi d-issawalen dihina, mais il coupe chaque fois. Allô? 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 Saɛid a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama. Anwa i d-issawalen? D Ɛmer Lifafa si Lille. Ɛmer, Ɛmer. Ah oui. Lɛeslama-k a Ɛmer. Ɛmer Lifafa, ih. Ini-as Lifafa, lmaɛica labas. Eh bah, très bien. Mais ur yettaǧǧa ara, Ɛmer, ur yettaǧǧa. Allô? Ɛmer. Allô, allô? Oui, oui, akin selleɣ, akin. Allô? Selleɣ akin a Ɛmer. Oui, oui. Allô? Allô? Oui, akin selleɣ a Ɛmer. Diri-tt la connexion-ines, voilà. Yenna-ak Ɛmer Lifafa tamɛict labas. Ouais, c'est bien, di ɛin Rebbi. Voilà. Voilà, yettɛawad-d. Oui, a Ɛmer, akin selleɣ, ur ẓriɣ ara acuɣef akka i tkupiḍ. Ah, sɣur-wen, mačči sɣur-i. Ah, wa xaṭi, normal. Ihi, atan ssawleɣ-d tura, aql-i ɛawdeɣ-d. Eh ben, asawaḍ ɣur-k, d acu ara ɣ-id-tiniḍ? Acu ad d-iniɣ, lmuṣiba-agi d-yeɣlin fell-aneɣ ɣef la JSK. Ouais, ouais. Ah, Crif Mellal-agi-nit, d ayen ur ilaqen ara. Oui. Tagi-nit, yeɛni, d taḥessift yeṭṭfen i tmurt Leqbayel, mačči ala Crif Mellal neɣ JSK. Il faut pas politiser, hein. Qqim kan di lḥudud, hein, a Ɛmer. Xaṭi ccɣel a Adam. Xaṭi, la dernière yeɛni, ad sen-iniɣ, teǧǧiḍ yiwen wawal ar deffir, ur ilaq ara, xaṭi a Ɛmer. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, a Dda Muḥ, xaṭi a rrbeḥ. Mačči d akini, mačči d l'émission-nni, la chaîne-nni, hder wac ḥebbit. Xaṭi, d akini, il y a des limites. Voilà. Ẓriɣ a Dda Muḥend, ẓriɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ẓriɣ, ad k-yeǧǧ Rebbi nekkni. Il y a pas de problème. Yeɛni, taqsiṭ-agi-nni ad sen-nini ad ten-yehdu Rebbi d aya. Oui. Ad tt-yessefru Rebbi amek ilaq lḥal. Ncallah. Win i iḍelmen ad ixelleṣ, win i iɣelḍen ad iḍleb ssmaḥ. Amek qqaren, leɛqel d aḥbib n Rebbi. D awal lɛali. Wagi d ṣṣwab. Teẓriḍ a Dda Muḥ, bnadem ur ilaq ara ad iḥmeq, ur ilaq ara ad ireggem, ur ilaq ara ad issames medden neɣ acu. Oui. Acimi lqanun fuq lǧamiɛ. Voilà. Tura, winna yexdem, winna yexdim ara, tura nekkni ad d-nini avant tout la JSK. Neɣ Mellal-agi-nit d gma-tneɣ, d mmi-tneɣ, ur t-nettaǧǧa ara, yurkel-it. Neẓra yefka-d aṭas i la JSK. Yeɛteb fell-as, yeǧǧa imawlan-is, yeǧǧa axxam-is. Absolument. Mais acu ad d-nini? I tura, imcumen-agi-nit ad sen-nwekkel Rebbi d aya. Absolument, tanemmirt. Merci beaucoup, a Ɛmer. U ad sen-nini ifri, ad s-ibarek Rebbi. I yefkan afus mliḥ, mliḥ i JSK. Absolument. Di l'entraînement-agi-nit irkelli. Absolument. Le stage-agi. Absolument. Ibedder tama-s, Am netta, ad ttsellimeɣ yid-k ɣef la direction la JSK, am Crif Mellal, Mulud Ibud, Muḥ Lɛezri, Ɛebdeslam, Racid Kanan, Kaɛruf, Ayt Ɛebderreḥman. Ad sen-iniɣ lkuraj, il faut pas lâcher. Illa leḥkem, ma ulac, illa leḥkem n Sidi Ṛebbi. Absolument. D awal lɛali. Atan acu ad d-iniɣ a Dda Muḥ, j'étais pas loin. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Aya ṣaḥit, ad k-yeǧǧ Ṛebbi nekkni. Voilà. Ad ikesser Ṛebbi awal lɛali. Voilà. Tanemmirt-ik a Ɛmer. Merci beaucoup. Tanemmirt i Ɛmer d-isawlen, donc, di Lille, voilà. Dɣa imi d-yenna ɣef Ifri, ass-agi yeffeɣ-d yiwen lexbar di Radio n Tizi Uzzu, la page Facebook n Radio n Tizi Uzzu, anda, amek i s-qqaren, le groupe Ifri-yakini yefka-d waḥed n 60000 tqerɛunin n waman i warrac ara yesɛeddin le bac, arrac d teqcicin ara yesɛeddin le bac ussan-akini, les candidats au bac. C'est un don, c'est formidable. Imi ara ttilint akkagi tkebbaniyin yettfekkiren ad xedment, ad ɛiwnent i cceddat, yezmer ad yili yiwen, balak xuṣṣen-t idrimen bac ad d-yawi aman, neɣ ad d-isew kan deg ṛṛubini n'importe où, yezmer ad yaḍen. Donc, fkan-d aman à l'occasion le bac-akini, ɛla ḥsab la page Facebook n Radio n Tizi Uzzu. Lliɣ ttedduɣ ad awen-id-awiɣ awal ɣef le Covid, ɣer wanda yessaweḍ dakini ɣur-neɣ di tmurt n Lezzayer, yennerna s 247 yemdanen i yuḍnen i 24 ssaɛtin akken i iɛeddan. D ayen i yessawḍen tura uḍnen di tmurt n Lezzayer 47254. Aṭṭan akini n coronavirus neɣ le Covid-19. Wwḍen leɛfu Rebbi, malheureusement, sebɛa yemdanen, d ayen i yessawḍen wwḍen di tmurt n Lezzayer leɛfu Rebbi 1612 yemdanen, deg mi d-yebda waṭṭan akini, ad ten-irḥem Rebbi, ad ten-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, wa d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Iḥudd Rebbi azal n 162 yemdanen i d-yeffɣen di sbiṭarat ḥlan, d ayen i yessawḍen, wid yessawalen. Azul, azul. Allô? Azul. Azul. Diri-tt la connexion, wagi d-yessawalen akkagi, je suis désolé. Donc, iḥudd Rebbi 162 yemdanen i d-yeffɣen ḥlan deg waṭṭan akini, mbeɛd imi d-wwan, d ayen yessawḍen azal n 34037 yemdanen i idewwan di sbiṭarat n Lezzayer, u ffɣen-d ḥlan. Voilà. D Nnaṣer i ɣ-d-yessawalen. Lɛeslama-k a Nnaṣer. Allô? Allô, a Dda Muḥ, mselxir fell-awen, ma tesleḍ-iyi-d? Selleɣ-ak-in a Nnaṣer, lɛeslama-k, ça va? Labas, lḥemdullah kan, ya Rebbi. Ah ben, lḥemdullah. Atan ass-agi, la connexion, icebba-d Rebbi teṭṭef kra, terrésisti. Voilà. Beṣṣeḥ, normalement, ass-agi telha, nsell-d 5 sur 5. L'image, mi tebdiḍ akken i nniqal tettbugi ciṭuḥ, mi tura tuɣal-d ar umkan-is. Voilà, ncallah ad tdum, et puis voilà. Voilà, ncallah ad tdum akkagi, ad nfak l'émission akkagi. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef winnat, le côté pratique n la sanction-agi n Crif Mellal i d-nettawi, amek i tt-tettwaliḍ keččini? Amek la suite des événements, amek i ten-tettwaliḍ? Acu ara k-iniɣ, la suite des événements. La suite des événements, a Dda Muḥ, tura nutni bɣan ad wten fort, netta d Crif Mellal. Nekkni, acu ara d-nini? Nekkni, lḥeqq, asmi xedmen, nekkini tura kul ḥaǧa ad nehder fell-as. Nekkni, toujours, on est derrière Crif Mellal. Mais nekkni diɣen nessaweḍ iman-nneɣ, ɛla kulli ḥal, obligé, ma nebɣa ad nezwi aɣebbar ɣef yiman-nneɣ, ad d-nessufeɣ lfutbal-agi deg lexmir-agi, il faut qu'on parle, mais quand on parle, il faut pas mélanger lehdur. D acu-t-akin peut-être nekkni i ɣ-yerwin. J'ai remarqué ass-nni yexdem-d maître lehdur-nni, il y a un parasite waqila, Dda Muḥ, ar ɣur-k, waqila. Non, non, c'est une déconnexion yeḍran, mais c'est reconnecté. C'est reconnecté. D'accord. Il y a le système, il se reconnecte. Alors, ce qui fait, ula d nekkni, ce qui fait, ula d nekkni, a Dda Muḥ, il faut que nekkni, ma ra, yeɛni, ma d-iniɣ nekkni, la direction, neɣ le président, surtout, on parle de Crif Mellal. Il faut que Dda Muḥ ad yettewzan lehdur-is, mi ara d-yewwet, ad d-yewwet s leqseḥ akkenni, yelha leqseḥ-nni. Ameɛna, il faut que umkan-is a Dda Muḥ. On va pas mélanger tura wi k-id-yewwin, wi k-id-isersen, kunwi d lɛiṣaba, neɣ, non, ad nehder i lfutbal, ad nehder i la JSK, nekkni tettekkes-aɣ lḥeqq-nneɣ, ayɣer i ɣ-tettekksem lḥeqq-nneɣ? Ma yella ad nruḥ ar l'OTAS Algérie, ad nruḥ ar l'OTAS Algérie, ma yella lazem ad nruḥ ar l'OTAS Lausanne, ad nruḥ ar l'OTAS Lausanne, mais d annect-agi-inek, d annect-agi-inek. Niqal ass-nni, la conférence de presse, niqal tleḥḥu telha très bien. Imir walaɣ-t mi d-yekcem monsieur Crif Mellal, avec tous mes respects, yeɛni, je le respecte toujours. Netta d lḥeqq-is, peut-être netta yesɛa ciṭuḥ l'avance-nni un peu plus, yeɛni, il a déclenché comme ça. Mais normalement, il fallait pas. Nekkini, je préfère, inchallah, même Ɛibud, il faut qu'ad as-ixdem des séances, mačči ad as-ixdem des séances, mais ad t-id-yesmektay tous les jours, yeɛni, il faut qu'ad yerẓen iman-is, i wakken a Dda Muḥ, i wakken la JSK diɣen ur tettwaɣ ara. Xenzer tura, aql-aɣ nettwaɣ le président, i tura diɣen ma iḥedder ara, iḥedder ara, parce que nitni déjà mi t-wten akka Dda Muḥ, i lmeṣlaḥa-nsen, i lmeṣlaḥa-nsen, parce que tura ad d-asen les élections, ad d-asen qbel leḥwayeǧ, ad d-asen lmundat-agi akk ad dewrent, alors ce qui fait netta yettili ara, i wakken ad d-yehder, alors diɣen c'est pas bien pour la JSK. Nekkni nebɣa le président, il faut qu'ad yewzen lhedra taaɛu. Nekkni toujours on est A Naṣer, a Naṣer, tura yeḍra-d ayen d-yeḍran. Tura yeḍra-d, nekkni, ayen d-yeḍran yeḍra-d, yenna-d awal-is, ils l'ont sanctionné d'une manière, est-ce qu'elle est normale? Umbeɛd, nekkni, on veut savoir tura amek l'application-ines. Tura sanctionné yiwen 2 ans, il est président d'un club, sanctionné 2 ans de toute activité sportive. Est-ce que tzemreḍ ad tekkseḍ de la JSK? Ur tezmireḍ ara. Tura, ma ara twaliḍ, yeɛni, ma ara twaliḍ akka kinak nekkni, Crif Mellal, il gêne pas le groupe, il gêne pas le championnat, il gêne pas, yeɛni. Mais, yeɛni, llant leḥwayeǧ, a Dda Muḥ, nekkni, ma ara yili des assemblées, la fédération, neɣ la ligue, nekkni nebɣa ad yili dinna, et c'est bien pour lui aussi, pour avoir de l'expérience, a Dda Muḥ, ad iẓer amek i tleḥḥu, yeɛni, les assemblées-nneɣ, ad yili toujours à jour yid-sen, nekkini d annect-agi-inek. Mačči à chaque fois, il faut que tura nettceggiɛ flan, nettceggiɛ flan, nettceggiɛ flan. Diɣen ula d wagi, ça joue, yeɛni, wakken président d'un club, ad yesɛu, akken qqaren nekkni, l'expérience, ad iẓer amek i tleḥḥu championnat. Netta a Dda Muḥ yessin ara, ça fait 2 ans, qu'est-ce qui, acu, i leɛnaya-k yeddawer, netta d la majorité akk d izerman, yeɛni tura nhedder lfutbal-nneɣ, kul yiwen lmeṣlaḥa-ines. Yeɛni, il faut que nekkni, il faut que netta ad ikalmi, nekkini, pour moi, ad ikalmi les déclarations de, yeɛni, hors de sujet, i wakken diɣen, c'est bien pour lui, i wakken ad yerfed l'expérience, netta les anciens présidents-agi, ad yefhem belli exactement amek i ileḥḥu championnat-nneɣ. I wakken tura, ma yella nutni, ara twaliḍ weḥd-k, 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 il faut ad tkecmeḍ di ṣṣef, ad twaliḍ ula d keččina, tu cherches l'intérêt de ton club, et puis voilà. Ma yella telḥeq tura, yeɛni, yeggumma ad iqeɛɛed lfutbol-agi. T'as pas le choix. Il faut ad tkecmeḍ yid-sen. A xuya, nuɣal ad nxeddem am akken i txeddmem, mi tebɣam ara imala l'honnêteté, mi tebɣam ara le fair play, ad nekcem u xlaṣ, ad nekcem i ṣṣef, nekkini akka i ttwaliɣ. Parce que tura, leɛnaya-k, ad neqqim ḥaca la JSK kan ara yettnaɣen ɣef les clubs-agi, ad sen-yettawi lḥeqq-nsen, ad sen-yettawi akka. Nekkini toujours, mais toujours, asmeḥ-iyi, tura toujours la JSK i d-ineṭqen. Xeẓẓer ma twaliḍ Qsenṭina, ma la twaliḍ, ils sont tous intéressés, et pourtant, ula d nutni sɛan le rôle ad leɛben la Coupe d'Arabe, ad leɛben des choses. Ameɛna, xeẓẓer ma d-kkren. Ayɣer, ayɣer, pas ki d-iniɣ ayɣer? Parce que lɣanima qesmen-tt gar-asen, a Dda Muḥ, ça y est, c'est tout fait. Alors, Anaṣer, c'est pas uniquement la JSK i d-yewwin awalen-akini. C'est vrai, c'est ḥaca, amek i s-qqaren, Crif Mellal, i sanctionné de cette manière. Mais Sṭif wwin-d ayakini, Ṣawra wwin-d ɣef ayakini, Constantine wwin-d, nnan-d lehdurat-akini. Mais ḥaca Crif Mellal i sanctionné. A Dda Muḥ, tura d ṣṣeḥ, meɛna xeẓẓer, nekkni les déclarations-nneɣ tura nehder, ara nettemsefham. Qessiḥit ciṭuḥ par rapport ɣef wacu i d-wwin wiyaḍ. Wiyaḍ ur tucin ara lɛibad. Wigi, nekkni les déclarations-nneɣ nruḥ cwiya mebɛid. Le problème diɣen, mi nruḥ akkagi mebɛid, est-ce que vraiment ad nruḥ diɣen i l'affaire-agi mebɛid nekkni? Ma yella nxeddem les déclarations, après ad tent-nettaɣ dagi-nak, après ur nettkemmil ara, ur nettruḥ ara Lausanne, ur nettruḥ ara. Safi, diɣen d tawaɣit diɣen a Dda Muḥ. Il faut que ula d keččini ad tfehmeḍ leḥwayeǧ diɣen a Dda Muḥ. Non, d annect-agi nekk. Il faut ma yella tura nekkini. A Naṣer, a Naṣer, non, il faut dire les choses telles qu'elles sont. Crif Mellal, il a été sanctionné 2 ans. 2 ans. Et malgré ça, yettruḥ iḥedder les réunions la FAF, yettruḥ à la Ligue, il est reçu, u kullec. Acuɣef? Donc, voilà. Parce que amer ad yessiweḍ l'affaire à Lausanne, d ayen n diri même i tmurt. Mais tura diɣen sanctionné-t akkagi, rien ne dit belli azekka c'est comme si de rien n'était. Am les déclarations, am winna, c'est la même chose. Nekkini lukan, yeɛni, il faut que les déclarations-nneɣ ad ilint limite deg wayen nniḍen. Ma d i wakken ad yawi lḥeqq-is, yesɛa lḥeqq. Nekkini ad s-fkeɣ lḥeqq i kullec. Surtout mi bɣan ad as-id-afen ssebba ɣef mini-stage-nni bɣan i xedmen di Bgayet. Parce que zemren niqal dinna slan, les télévisions heddren, zemren ad sen-ceggɛen tabrat neɣ un fax, ad sen-inin ad tḥebsem, neɣ nutni ǧǧan qrib ssmana, après ad sen-inin ad ḥebsen. Yeɛni ccɣel, yeɛni tura aql-ak deg ufus-iw ad xedmeɣ, ad k-sɛewjeɣ afus-ik, win ad k-iqerḥen, yeɛni ad waliɣ amek ara tréagir. Lḥemdullah, kkren-d, kemmlen. Heureusement, avec Djadjoua, yexdem un protocole sanitaire, yeɛni, akken qqaren nekkni, iwulem, yeɛni, u tanemmirt-is, yeɛṭi ṣṣeḥḥa. Ẓriɣ a Dda Muḥ, il faut que de temps en temps, on parle du staff médical et la JSK. Franchement, nesɛa un staff, yeɛni, pour l'instant, ma nḍerbuhumc بعين, mais wallah lɛaḍim, nekkini mi ara waliɣ lxedma i yexdem, yeɛni, la première année, monsieur Djadjoua, netta d la JSK, asmi i d-yusa winaten, l'entraîneur-nni amezwaru i yellan tura i CRB. Eh ben, Djuma, Franck Djuma, voilà. Asmi, franchement, on n'avait pas de blessures. Et les blessures, ils étaient traités tout de suite. Les joueurs ttuɣalen-d a Dda Muḥ, ils étaient à jour. Yeɛni, tura nekkini, je pense, i wakken, il a accepté, i wakken ad commencer les entraînements. Wallah, il l'a pas fait, yeɛni, kan akka au hasard, a Dda Muḥ. Et tu vas voir belli, tu vas voir, mi ara tkumaṣi la compétition, ad twaliḍ belli les joueurs-nneɣ, ils étaient, yeɛni, ad ilin wejden, à part wigin-ak i yellan, am Derradji, akked Ṭubal, wigin-ak a Dda Muḥ, wigin-ak yellan di l'Espagne a Dda Muḥ, wigin-ak peut-être, parce que mi ara twaliḍ am Ḥemrun, franchement, yeɛni, mi ara d-ihedder ɣef le stage-agi, ad tḥusseḍ belli, yeɛni, amack yefreḥ mliḥ ɣef le stage-agi, tellement mi d-ihedder, ihedder-d, yeɛni, yeɛǧeb-it lḥal, vraiment, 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 yeɛni, ayen ixedmen. Nekkini, wallah ɣir, le staff médical, je leur donne confiance, yeɛni, ẓriɣ belli même nesɛa, ad nesɛu des blessures, yeɛni, i tlemmast n championnat, ad uɣalen tout de suite, parce que ayɣer déjà, c'est des jeunes. Même ayɣer ad tafeḍ les blessures-nsen d tijdidin. Mačči, c'est pas des blessures, yeɛni, yeblisi, iɛawed, yeblisi, iɛawed, yeɛni, deg umkan, à chaque fois yettblisi deg umkan. Wigi d ijdiden, xas ma yeblisi, tout de suite ad d-iɛiwed. 2 mois ad d-yuɣal, ncallah ad nexdem un bon parcours, ncallah. Yeɛni, xas kksen-aɣ la Coupe d'Afrique aseggas-agi, ncallah ad tt-id-nawi, yeɛni, ncallah ad tt-id-nawi weḥd-neɣ, ula ḥedd anwa ad yilin yenṭeḍ did-neɣ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bqaw ɛla xir. Merci beaucoup a Naṣer, tanemmirt-ik. Qrib ad nfak tadwilt. La connexion truḥ ad tkupi, donc balak un dernier, ma yebɣa ad d-yawi awal, akka abɛaḍ, ma yebɣa ad d-yessiwel, ad d-yawi awal. Ttkemmileɣ-awen-id, bɣiɣ ad d-fakeɣ quand même lexbarat-akini ɣef, amek i s-qqaren, le Covid. Donc voilà, ad d-yefk Rebbi ccfa i wid mazal ttdawin di sbiṭarat. Llan wid yeḥlan, aṭas i yeḥlan, yeḥlan 34037 i iduwan di sbiṭarat tmurt, weḥlan di lcovid-akini. Gar yiḍelli d wass-a, le classement n les wilayas anda yennerna mliḥ waṭṭan-akini, Lezzayer yennerna s 41, sin ɣer-s d Blida s 24, Wehran s 20, Ǧiǧel s 18, u Tlemsan 11, Tizi Uzzu 11. Voilà, Tizi Uzzu niqal teṭṭef la première, waḥed n 4 ayyam ayakini teṭṭef la première place les wilayas anda yennerna waṭṭan-akini. D acu kan, dans un point de situation i d-yessufeɣ gma-tneɣ, donc notre ami Rachid Hamoutan, c'est un journaliste qui suit très bien les questions-akini. Yenna-d i ddurt-agi iɛeddan, i 5 armi d 11 septembre, lwilaya n Tizi Uzzu weḥd-s yennerna waṭṭan s 173 yemdanen i yuḍnen, u wwḍen leɛfu Rebbi ma drus 17. U yenna-d, dans un point de situation, iwala ayen ataki 173 cas akked d wayen akked yellan sya u sya, yenna-d lketṛa n lwilayat, lketṛa n tɣiwanin neɣ les communes n lwilaya yeṭṭef-itent waṭṭan-akini, ussan-akini, ça veut dire mazal-it yekcem ɣer imekwan yemxalafen n dakini n lwilaya. Anwa d-yessawalen? Azul, azul, lɛeslama. Azul a Dda Muḥend, Nurdin si Paris. Lɛeslama kan Nurdin, ça va? Kunwi, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. I teǧǧiḍ kan ad d-fakeɣ yiwen wawal, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Donc, il y a pas de souci, a Dda. Voilà. Ṣaḥ, vas-y. Donc, yenna-d belli aṭṭan-akini mazal-it yettuci plusieurs communes, puisqu'il y a beaucoup de cas. Da, Ɛebbi Yusef, rebɛa les cas, Ɣrib tlata, Ɛin Lḥemmam tlata, Ɛin Zawiya yiwen, Ayt Ɛegwaca yiwen, Ayt Buɛeddu yiwen. Donc, ma yella yiwen, yezmer ad yenṭeḍ ar wayeḍ, et ainsi de suite. Donc, ruḥ akkenni, At Xlili, Ayt Umalu, At Ziki, At Si Yusef, Buzgan, Bni Dwala, Buɣni, akkit wikini, sɛan akkit des cas. Donc, il y a risque de propagation, ad yennernu waṭṭan-akini, ma ur xdimen ara yimdanen leḥder ameqqran. Voilà, Nurdin, ad nuɣal ar Nurdin, d acu ara ɣ-id-yini Nurdin? Lɛeslama kan Nurdin. Ɛeslama a Dda Muḥend, bonsoir. Ad d-iniɣ, wigi helken akk ad ten-icfu Rebbi, ncallah, déjà. Ma d wi lḥader, ilaq, comment dire, ilaq ad ḥadren akk iman-nsen, lehlak-agi yella s waṭas tura. Ala, ala, il faut taḥadert, taḥadert, taḥadert. Tura ad nuɣal s sujet-nneɣ n JSK. Sliɣ-as i yiwen monsieur Naṣer tura ihedder-d ɣef comment notre président Mellal, il est un peu trop. Ala, xali, Mellal, il a été toujours été correct. Il a été toujours, c'est le seul président qui disait la vérité. Et tura qqaren ilaq ad yili. Amkan-nni nekkni asmi d-nekker s Leqbayel, nella d imjuhad, newwi lḥurriya, ur nḥerkel ara, ass-agi acu ara nagad, wigi, c'est l'ancien pouvoir qui les a laissés, qqimen deg la fédération, la ligue, ass-agi nekkni, on va défendre, on dira, on ur nettsetḥi ara. Acu akka yettseḥḥa akka, akka yeqqar, Sṭif ur d-nṭiqen ara, Qsenṭina, ah, non, non, ur ssikideɣ ara nekkini, ssikideɣ axxam-iw, je vais défendre les intérêts. Alors, au lieu, on va le soutenir, comme les associations, comme les partis politiques, la Kabylie, même en dehors de toute l'Algérie, sont en train de le soutenir. Nekkni at uxxam, ad s-neqqar ilaq ad yili gentil, ilaq ad yili akka. Ah non. Ah non, il faut être correct dans la vie, il faut pas être hypocrite. Quand on dit la vérité, il faut pas être hypocrite. A Nurdin, lmeɛna-s, mačči d win iqeɛden ara iɛewjen, d win iɛewjen ara d-iqeɛden. Voilà. Voilà, nekkni nqeɛɛed, il est dans le droit chemin, il défend les intérêts du club, il dit les vérités, il cache pas derrière, deffir lɛibad, ad d-yeqqar hypocritement, non, il dit la vérité. Ah, bon, ça, moi, c'est, ad tt-nqeɛɛed, ad tt-nqeɛɛed, ad tt-nkemmel, ad tt-nkemmel. Alors, nekkni, au moins, on a notre fierté, l'honneur de dire la vérité, de dire les points noirs du club algérien, du football national, et en particulier de notre club, on va défendre. Ya Rebbi, ad taweḍ anda s-yehwa. C'est, ɣef lḥeqq-ik, jamais tuggadeḍ. Lḥeqq ur yettugad ara. Voilà, c'est ce que je veux répondre, Nasser-agi d-yennan akka, akka, akka. Axuya, nekkni, on joue pas le football dans les coulisses, ok ? Sur terrain et administrativement et dans la règle des jeux, la règle de la République. Mais si, après, tu seras avec le président, qui c'est, oui, mais il a défendu avec honneur et devant tout le monde, devant les caméras. Au contraire, on va le soutenir. C'est pas le, allez, c'est une tactique conseil, voilà. Smeḥ-iyi a Dda Muḥ, pardon. Voilà. Pas de problème, voilà. Parce que c'est Ḥaruq, mačči Ḥaruq, mais parce que j'ai envie qu'on éclate la vérité. C'est quoi ? Ça fait depuis des années, un teffer, acu ara teffer, jamais d-yeffer. Ah, yuker, non, c'est pas un voleur, c'est pas un président qui joue dans les coulisses, et il a dit la vérité, après, c'est tout, hein, c'est tout. Smeḥ-iyi kan. Voilà. Eh ben, tanemmirt-ik, a Nurdin. Voilà, c'est mon opinion. Eh ben, et j'espère que, voilà. Merci a Dda Muḥ. Pardon. Merci bien et bonne soirée à tout le monde. Salut à tous les supporters de la JSK, Inch'Allah. Saḥit a Dda Muḥ, pardon. Voilà, Nurdin i d-yewwin awal, yenna-ak ur wufqeɣ ara Naṣer, Naṣer yenna-ak il faut que, puisque wiyaḍ akk i t-qeblen ssusumen, netta, ça veut pas dire yenna-d yeqbel lmunkar, Naṣer, yenna-d a weddi, ur d-yettawi walu, ma yella yettawi-d kan, yettawi-d les problèmes i yiman-is akked la JSK. Parce que wiyaḍ ɛewjen akkit. Donc, il faut parfois ad tissineḍ amek ara tuqmeḍ yid-sen, amek ara temɛayaceḍ yid-sen. Mais tella une autre vision, anda kini yiwen, nekk a xuya ma bɣan ad ɛewjen, ɛewjen, nekkini deg ubrid, di lḥeqq, u di ṣṣwab, ur tteffɣeɣ ara deg-s, wi bɣan ad yeffeɣ, yeffeɣ, ma d nekkini, ala. D wakini i yebɣa ad d-yini Nurdin. Donc, il y a deux visions différentes. Est-ce que ad tessusmeḍ akken mi ssusmen akkit wiyiḍ, neɣ ad d-tiniḍ ala, ala, nekkni, c'est vrai, nekkni cwiya, nekkni généralement Leqbayel, on est formaté naturellement, ur nqebbel ara lmunkar, ma nezmer ad t-id-nini ala, ad d-nini ala. Voilà. Voilà, icba-d Rebbi qrib ad nessiweḍ ar taggara n tedwilt. Lḥemdullah, ur ɣ-id-teḍra ara la déconnexion. J'espère ad nfareɣ s la musique, mačči s la déconnexion. Ad nexdem, ad nfak l'émission de façon volontaire. D ayen ḍemɛeɣ, tanemmirt-nwen imi d-ikkam aṭas yid-wen ass-akini, xas yeɛni on n'a pas battu le record, nniɣ-as au moins ad nessaweḍ ar 200 yid-neɣ, mais nessaweḍ ar 191, c'est déjà un bon record. Voilà, d waki kan i sɛiɣ ad t-id-iniɣ. Tura ma tebɣam ad d-tawim ula d kunwi awal, asawaḍ ɣur-wen, mazal ad qqimeɣ yid-wen, tant que tessawalem-d, ad qqimeɣ yid-wen. Walaɣ ixdem-iyi-d une remarque, amek i s-qqaren, Ḥusin neɣ aniwa, non, mačči d Ḥusin. Il y a quelqu'un ixdem-iyi-d une remarque ɣef la revue de presse i wen-id-ttawiɣ, sɛeddaɣ-d la musique, ticki akken ad yili un petit, un petit silence, un petit silence, mi ara d-xedmeɣ les commentaires, ttprésentiɣ la presse, xeddmeɣ-d la musique. Donc, nekkini ɣas ça rend agréable un petit peu la présentation. Yenna-d amer d lebɣi ur tt-id-txeddmeḍ ara, je ne sais pas, ma twalim dɣa d ṣṣeḥ ur ilaq ara, ben, ur tt-id-nxeddem ara. Voilà, d waki d-yenna, wiyaḍ wwin-d akkit-agi, kul yiwen yettawi-d le point de vue-ines, dakini, di le Top Chat, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, ad d-ikim uya d kunwi, aql-aɣ dima srid seg Tizi Wezzu. Ad nkemmel s lmuziga ciṭuḥ, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Ma tebɣam kan, ma tebɣam, bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef yiwen unaẓur, yeffeɣ-d lexbar tameddit-akini belli yuḍen, atan di sbiṭar Iɛeẓẓugen, wakini Ddeḥmani Belɛid, nettmenni-as ḥellu s lɛejlan, yeffeɣ-d lexbar tameddit-akini belli yekcem ar sbiṭar Iɛeẓẓugen, tamdint netta yezdeɣ waqila di Friḥa neɣ dinna deg Iɛeẓẓugen. Llan inaẓuren akked ineɣmasen i yerzan ar dinna bac ad t-id-ẓuren, xebbren-d akkagi di Facebook, nnan-ak il est hospitalisé dinna ussan-agi ineggura. Nettmenni-as ḥellu s lɛejlan, ad s-nini lkuraj, ncallah akka kra n wussan kullec ad iɛeddi, ad d-tuɣaleḍ s tezmert-inek, wa d-tuɣaleḍ diɣenni ɣer lfen, ad tkemmleḍ amecwar-ik. Voilà, mazal lbaraka, ncallah. Voilà, c'est un message, donc, i Ddeḥmani Belɛid, dɛut-as merra, ula d kunwi, a wid akk i t-iḥemmlen, wid i t-issnen, dɛut-as s ḥellu, ncallah ad t-icfu Rebbi s lɛejlan. Nettkemmil, mazal-d kra n ddqayeq, ma tebɣam ad d-tessiwlem, mulac, on coupe, on coupe, lḥemdullah, ass-akini tɛedda l'émission, ur telli ara, ḍrant-d des tentatives de déconnexion, mais teqqel-d temtem la connexion, reconnectée, et c'est tant mieux. Donc la connexion, elle s'améliore un petit peu. Donc finalement, lweswas-nni i ɣ-ikecmen akken ur iṣeḥḥa ara lweswas-nni. Voilà. Llan wid, ṣṣbeḥ-akini imi d-nexdem des essais, llan wid i d-yekkan yid-neɣ, ur ẓriɣ ara anwa akken i d-yekkan di les États-Unis, i d-yekka yid-neɣ. Ad s-iniɣ ttsellimeɣ fell-ak, nerbeḥ yes-k, tuɣal-d la connexion. Voilà, d Ḥamid, azul, azul a Ḥamid. Azul a Dda Mu, amek telliḍ? Wallah, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Aql-aɣ, kan Rebbi, aql-aɣ. Labas kan Rebbi. Voilà, eh ben, tant mieux, ad tt-isdum Rebbi, ihi. Voilà. Inchallah. Dɣa akka i k-d-nniɣ belli, i k-d-nniɣ akk ussan-nni iɛeddan, ussan-nni iɛeddan, même ṣṣut-ik imi d-theddreḍ, iteffeɣ-d am akken-nni ḥaǧa yettrezunin. Ah oui. I tura iqeɛɛed akkagi, iqeɛɛed? Tura ṣṣut-ik, lḥaǧa n ṣṣut, yekkes-as urizunaj-nni, rizunaj-nni n wussan-nni iɛeddan, waḥed 20 jours ayagi, neɣ acu, aql yettrizuni, am akken ad d-thedreḍ dans un tuyau, neɣ akkenni. Mais tura, tura d amikrufun i beddleɣ, ata, d amikrufun akini, d waki. Voilà, tura, lḥaǧa n ṣṣut, ça va. Eh ben, tant mieux, tant mieux, si on améliore, d lɛali, c'est bien. Voilà. Bien sûr. Voilà, ma la connexion-agi, vraiment, c'est dommage, c'est bien dommage, yeɛni, hein. Oui. C'est bien dommage, ma tsemḥeḍ fell-i, ad d-iniɣ yiwen kan akka, yeɛni, mais xaṭer nekkni, a Dda Mu, nous sommes des auditeurs, ouais, nnuba-agi. Oui, oui. Keččini tenniḍ-d yiwen umeslay, sliɣ iḍelli waqila, sliɣ iḍelli, tenniḍ-d ceggeɛ-d yiwen umessage, bon, d-tenniḍ asmi s-d-neqqar, ismi, nekk ur ẓriɣ ara. Wa, bien sûr. Voilà. Nekkni, yeɛni, ad d-nini tura, aql-i, nekk acḥal-agi ssawleɣ-ak-d ɣef tedwilt-agi-inek, yeɛni, mačči d fidèle, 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 mais akka nessawal-d, yeɛni, oui, parfois, deux fois, trois fois, parfois. Bɣiɣ ad d-nawi lḥaǧa en tant qu'auditeur, wagi, yeɛni, nettcahed, je suis témoin, oui, nnuba-agi, keččini, mi txeddmeḍ akka, mačči pour jeter des fleurs neɣ acu, non, la, mais c'est une réalité, kra n win ay iruḥen deg ad d-isellen, ad yeffeɣ abrid, tettṣeyyideḍ partout, win ad d-aḍer ubrid. Yeɛni wagi, xaṭer llant leḥwayeǧ ilaq bnadem ad t-yerr, amek akka neqqar, semḥ-iyi, nekk ur ɣriɣ ara journalisme, mais l'éthique déontologique, c'est ça. Oui. Yeɛni, di nnuba-agi, leɛmer d-newwit, bon, llan kra akka kkaten-d, bien sûr, mais daymen tettarraḍ-tent-id, tɛerḍeḍ, attention, xaṭi, xaṭi, mačči akka, mačči ɣef wayagi, mačči, xaṭer aql-i d nekkini s yiman-iw ad d-hedreɣ, neɣ ad d-heddren wiyaḍ, ur d-newwit ara zeɛma ad d-newwet leklub ihin neɣ wihin, neɣ ad nesbucceɛ wagi ɣef wagi, neɣ xaṭi, nekkni nettawi-d, aql-i, c'est un témoignage ad xedmeɣ. Oui, oui. Ma tsemḥeḍ fell-i, c'est un témoignage ad xedmeɣ belli kra n win ay iruḥen ad yeffeɣ abrid, teqqar-as attention, err-d, hder-d ɣef wayen, akka, ad nehder ɣef les clubs merra n tmurt-nneɣ merra, imi ad tili lḥaǧa tella, mi bac akken zeɛma, voilà, nuqem wayeḍ, neɣ ad nini lklub-agi, wahin, wagi, akka, kečč cfiɣ daymen, wagi c'est un témoignage i t-id-ttɛawadeɣ pour une quatrième fois, la cinquième fois, i t-id-ɛawdeɣ, c'est vraiment, keččini tettarraḍ-d imdanen ɣer ubrid. Yeɛni tagi, semḥ-iyi, c'est un témoignage kan i bɣiɣ ad tt-id-iniɣ. Eh ben, tanemmirt-ik a Ḥamid, merci imi i d-tfehmeḍ au moins keččini, j'espère ula d wiyaḍ. Ah, non, non, bien sûr. Ah, bien sûr, bien sûr. Mačči yiwen ma yewwi-d tikti, ma yewwi-d une idée, neɣ yewwi-d un argument, ur zmireɣ ara ad qableɣ ad as-iniɣ l'argument-nni-inek diri-t. C'est un argument, il se tient, ad t-ǧǧeɣ ad t-id-yini. C'est un argument, mais ad d-yawi yiwen yir awal, ur t-qebbleɣ ara, ad s-iniɣ wagi d yir awal. D ayen i xeddmeɣ. Donc, en tant que modérateur, ilaq, ticki walaɣ yiwen yewwi abrid anda d acemmet i yettcemmit, d aqejjem i yettqejjim deg wiyiḍ, winna ur t-nqebbel ara. Nekkni neḥwaǧ yiwen, ma ilaq ad nvalorizi, ad nvalorizi. Avalorizi d ayen lɛali. Ur zmireɣ ara ad as-iniɣ ayen lɛali, non, non, hedreɣ-d ɣef wayen n diri. Ur zmireɣ ara ad xedmeɣ nekk i wakini. Llan wiyiḍ ttpusin wiyiḍ bac ad d-inin ayen n diri. Ttwaliɣ les lives nniḍen, ttpusin leɛbad bac ad d-inin ayen n diri. Netta non. Donc, ilaq ad d-yini yiwen ṣṣwab, ad d-yini awal lɛali, ad d-yini des arguments, xas ad tekkritikiḍ un responsable, neɣ ad tekkritikiḍ abɛaḍ win tebɣiḍ, ad t-id-kritikiḍ, mais avec des arguments, mačči s yir awal. Bien sûr, c'est tout. Bien sûr, a Dda Muḥ, xaṭer tura ma ad ruḥeɣ nekkini, ad d-kkreɣ akka, iẓra un club, des responsables du club, ad k-iniɣ zzman ixdem wagi d wagi, xedmen akka, ilaq ad tesɛuḍ des arguments. Xaṭer nekkini aql-i da, mais i keččini. Tfehmeḍ amek? Keččini. Ih, i kečči, ilaq ad xedmeɣ fell-ak keččini. Eh oui, d wagini llan kra, ad d-ihedder, ad d-ihedder, taneggarut, ticki akken yeẓra ad iruḥ, ay d-issegri awal n diri ɣef kac ḥaǧa, tiswiɛin sur une institution, ad d-issegri awal. Awal qui peut me créer des problèmes. Bien sûr. Netta iɛedda, il n'est pas connu, tandis que nekkini, ayen d-heddrem, d nekk i t-iḍemnen. D nekk i t-iḍemnen, ttbineɣ, ttwalin-iyi-d, ma yella wayen ixeṣren, d nekk ara t-iqablen. Donc, c'est pour ça qqareɣ, acḥal d yiwen, ad s-iniɣ, non, wzen lehdur-ik, mačči acḥal d yiwen, llan kra, ad d-iruḥ yiwen, ad d-yini, lameɛna ad iyi-teǧǧeḍ ad d-iniɣ, ad d-uɣmeɣ, ad as-iniɣ ḥbes a rrbeḥ. Ma d kečč ara icerḍen fell-i, ala, nekk ad cerḍeɣ fell-ak des lignes directrices, ha-t-ah nekkni amek i nleḥḥu. Tura ma teffeɣ fell-ak, iya, ini-d, ini-d a rrbeḥ a tafat akken qqaren, aql-aɣ ad k-nessemḥes. Ma yella tebɣiḍ ad teffɣeḍ i lkadr akini, mačči d akini. Ruḥ anda nniḍen, enregistré iman-ik, xdem-it i Facebook, mais mačči ɣur-neɣ. Donc, d tiki d les règles. C'est tout. Bien sûr, terniḍ, imi i d-xedmen tawagi lmisaj-agi, wellah ma ẓriɣ am wawa. Anda nniḍen heddren-d akter, aql-aɣ nettmeḥsis akk i wayen yellan. Heddren-d akter n wayagi, ayen yellan akka di la chaîne-agi. Ih, bnadem, yeɛni, bnadem ad d-yini, heddren-d akter, yeɛni, n wayen yellan di la chaîne-agi-inek, u terniḍ kečč am akka i d-nniɣ, toujours, matalan ad nehder, matalan, ɣef Muludya, neɣ ɣef l'USMA, neɣ ɣef l'Entente, neɣ ɣef CRB, neɣ ad nehder ayen yellan kan, ur nettcemmit ara deg wagi, neɣ deg wihin, neɣ deg wa, i je-remarque, keččini, kra n win ay yuqmen, ad iruḥ ad iffeɣ akkagi ubrid, keččini, attention, xaṭer, bien sûr, c'est votre émission, c'est, bien sûr, tettqadar ɣef iman-ik. Axaṭer, atan ma nekkini, tura aql-i dagi, i d-nniɣ leḥwayeǧ, voilà. Mais non, xaṭer, ilaq l'éthique déontologique n bnadem, ilaq ad t-iḥader, ad iḥader, ma d-yettmeslay ɣef ddabex uḍar, surtout akka, s umata. Semmeḥ-iyi, yeɛni, non, semmeḥ-iyi. D awal lɛali, a Ḥamid, merci, merci mi yi-d-tfehmeḍ, merci pour ayen akini, cette vision akini, amek i tt-id-tewwiḍ. Wiḍ nekkini, nniɣ-ak, voilà, le rôle-inu, je suis un modérateur, après tout. Mačči nekk i yeẓran, i yesɛan lḥeqq i kul ḥaǧa. Mais je suis un modérateur, ticki ara walaɣ yiwen, il est excessif, ad s-iniɣ non, tu es excessif i temsalt akini, uɣal-d kan ar ubrid. C'est tout. D waki i d le rôle-inu. Nexdem l'émission, anda tessawalem-d, lḥemdullah, tettnernim, aṭas i d-yettikin yid-neɣ, llan wid i ɣ-d-yettcekkiren, llan wid i d-yekkaten deg-neɣ, mais Tant que c'est dans un cadre respectueux, on est ouvert, ad nkemmel, ad nkemmel, il y a pas de problème. Voilà. Voilà. Et bien sûr, yeɛni wagi, c'est un témoignage d'un auditeur, hein. Tanemmirt a Ḥamid. Voilà. Bnadem ilaq ad d-yini tidet, nekkni tura s yeqdimen-agi akk n zik, i les chaînes akk neẓra tiɣawsiwin. Donc, bnadem ilaq ad yili, ad d-yini ayen yellan, ad t-id-yini. Absolument. Dans l'esprit sportif. Xaṭer aql-aɣ nnuba-agi, teɛna addal, teɛna daɣen isallen nniḍen n wayen tettawiḍ. Voilà, bnadem ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi a Ḥamid. Voilà. Allah yesselmek a Danu. Tanemmirt-ik. Voilà. Allah yesselmek, tanemmirt tameqqrant. Aya, beslama. Aya, bqa ɛla xir. Semḥ-iyi ma ɛeṭṭleɣ, ah. Non, non, semḥ-iyi ma ɛeṭṭleɣ. Xaṭi, d awal lɛali, y a pas de problème. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Voilà, d Ḥamid deg Ferḥunen, yettak-d i tedwilt-nneɣ daymen, yeqqar-d ṣṣwab, tanemmirt-is, ad t-iɛuzz Rebbi, yeckeṛ-d di tedwilt la manière amek i ttjiriɣ l'émission. J'essaie d'être, de modérer, bac ur netteffeɣ ara, ilaq ad netɛellem cwiya, way gar-aneɣ, ula d nekkini yezmer lḥal ad iliɣ excessif i kra n tlufa, mais à la dernière minute, ḥemmleɣ ad d-uɣaleɣ ɣer leɛqel-iw, akken qqaren, acḥal d ad as-iniɣ, ilaq ad d-uɣaleɣ ɣer leɛqel-iw. Anwi d-issawalen? Lɛeslama. Ɛeslama Dda Muḥend. Lɛeslama-k, anwi d-issawalen? Wa, Saɛid Ɛli Lḥaǧ si Wehran. Lɛeslama-k, amek i tettiliḍ Lbahya? Ça va? Ça va, ça va, ça va, ça va dans l'ensemble. Kunwi, kunwi wara? Wallah, ça va, alhamdoulilah. Labas, juste, je viens d'arriver à l'entame d'émission, je n'avais pas suivi, mais par contre, je voulais voir le sujet de cette émission. L'émission, le titre-ines, le titre, Chérif Ah, le titre, exact, exactement. Voilà, Chérif Mellal et la JSK sont sanctionnés. Et maintenant, qu'est-ce qui va se passer et comment ça va se passer? D acu i tettwaliḍ keččini tura ar zdat? Comment ça A Dda Muḥend, tamuɣli-inu nekkini, en tant que Saïd Ali Oulhadj. Bon, si dagini, et si sanctionné comme ça gratuitement, sans argument. Oui. Sans argument. Je pense que c'est le devoir de toute la région. Ma d ṣṣeḥ, ma d ṣṣeḥ, nḥemmel la JSK-agi. On porte la JSK sainement. Tselleḍ a Dda Muḥend? Akken selleɣ, akken selleɣ. Ma yella tameṭṭut, aqcic, llufan, amɣar, yettporti la JSK deg wulawen-nsen, je pense, c'est la chance ara d-sbeggen iman-nsen ɣef urgaz-agi. Parce que, ay atmaten, d lekdeb. Non. On va surpasser, la surpasser la manière, parce que c'est un manque de respect pour la JSK, la dimension de la JSK, c'est le kamalis. Non, smeḥ kan, smeḥ kan. Tura leḥwayeǧ-agi amek i leḥḥunt? Amek i leḥḥunt? Ana, a Dda Muḥend. Tura, leḥḥunt, leḥḥunt a Dda Muḥend, ma leḥḥunt d Araji, tura ur tt-nettarra ara, ur tt-nettarra ara lpulitik, d ayen, Ala, ur ttaliɣ ara lpulitik, ala, Dda Muḥ, smeḥ-iyi, ala, je parle, je rentre pas, je sors pas du sujet. Il faut pas être, tura i d-nehder ɣef l'excessif. Ay yerbeḥ a Dda Muḥend, a Dda Muḥend. Ala, a Dda Muḥend, a Dda Muḥend, ḥess. Fehmeɣ a Dda Muḥend, a Dda Muḥend. Sid, ǧǧi-d kemmleɣ, après, ma yella tḥebseḍ, y a pas de problème. Non, kečč tewwiḍ abrid, non, mačči d winna i d abrid, xaṭi. Tura, ala, ur wwiɣ ara abrid a Dda Muḥend. Nefhem qu'est-ce qui va se passer. Tura, argaz-agi, ce qui va se passer, ce qui va se passer. Président de la JSK, il a été sanctionné. Il va faire des recours. Et justement, mazal sanctionné officiellement. Amek? On doit pas, il n'est pas sanctionné officiellement. Il est sanctionné. Suspendu. Et Dda Lmulud, d'après Dda Lmulud, d'après monsieur Aboud, d'après monsieur Aboud, yenna-d iḍelli ma tbeɛ di la radio. Yenna-d mazal ur d-iban wacemek ɣef la sanction. I mazal ur d-tewwiḍ ara la notification, ula d netta d ayen yettraǧu, bien sûr. Une fois tewweḍ la notification, une fois tewweḍ la notification, il va faire un appel. Ah, recours, bien sûr, c'est clair. I l'appel-nni ad iruḥ ɣer la commission de recours, et la commission de recours, elle va statuer diɣenni, ad d-tini ṛṛay-is i temsalt. Wa ad iruḥ ad iqeddem les arguments-ines, netta l'avocat-ines. Les arguments, bien sûr, il doit justifier. Tinna tconfirmi-d la sanction-nni, ad iruḥ ar le TAS algérien, le tribunal sportif algérien. Voilà. Bon, il y a des... Rachid, Rachid, ad k-id-sfehmeɣ, la procédure, c'est comme ça. Umbeɛd, le TAS algérien, s'il confirme la décision, ad iruḥ ar le TAS de Lausanne. Mais ce qu'il faut savoir, twalaḍ l'USMA amek i teḍra. L'USMA, ssawḍen, c'est des bénévoles i d-ijemɛen idrimen bac ad xedmen une action judiciaire. Bac ad ṭṭfen un avocat, bac ad bedden, ad xellṣen parce qu'il y a des frais à payer, bac ad tɛeddiḍ i TAS Lausanne. Justement, je voulais rejoindre cette idée, justement. Justement, je voulais rejoindre cette idée de moi. Ak qqareɣ, ma yella officiellement, il sanctionne monsieur Mellal. Il est sanctionné. Bon, on a des personnes compétentes qui doivent répondre à ce genre de sanctions. Voilà. Nekkini, tamuɣli-inu, tamuɣli-inu. Je sors pas de cadre, je pense, le raisonnement xedmeɣ, ufiɣ-d belli mačči nekk i t-id-yennan, nnan-t-id aṭas i t-id-yennan, aṭas imusnawen i t-id-yennan. Ils sont vraiment agressifs, la sanction-agi direct. Sans réfléchir, sans traiter le dossier, sans traiter les propos qui a prononcé de la personne concernée, monsieur Mellal, je pense direct. Voilà, je pense que c'est là que... Tfehmeḍ-iyi-d, a Dda Muḥend? Non, tura nutni, l'argument principal-nsen, l'argument principal qui justifie la sanction, teẓriḍ d acu-tt? L'argument principal, c'est qu'il a été convoqué quatre fois, ur iruḥ ara la commission de discipline. U netta, yenna déclaration-ines, yenna-as la commission de discipline, ifut-itt lweqt-is. C'est-à-dire, il faut qu'elle soit renouvelée parce qu'il faut que le mandat-ines. Justement. Voilà. C'est des arguments, oui, nutni, il y a les attendus, il y a un autre, c'est un cadre juridique, fkan des attendus, fkan kul ḥaǧa, hein. Umbeɛd, décider la sanction sur ce, voilà la sanction. Mais tura netta yesɛa la procédure à suivre, ur yezmir ara ad iruḥ kan ar Lausanne kan akka. Ad iruḥ, Inchallah, tura, il va faire appel à la commission de recours. On doit pas. Ad iruḥ ar tribunal sportif algérien. C'est exactement. Voilà. On doit pas douter de la compétence qu'on a à la JSK. Ça, c'est clair. On doit pas douter ça, la compétence qui existe à la JSK. Alhamdoulilah, ya Rabbi. Dda Muḥend, je pense qu'ils vont changer, Inch'Allah, ils vont changer de regard concernant la sanction. Et qu'est-ce qui m'a touché, c'est la JSK. Tinna, en quatrième place, il va jouer la Coupe d'Afrique. Justement, c'est celle-là qui a fait le feu. C'est ça qui a fait le feu, Dda Muḥend. Absolument. C'est ça qui a fait le feu. Quand même, on ne peut pas surpasser de cette dimension, quand même, de dégrader la JSK de cette manière. Ulac wara tt-iqeblen. Ad yefk Rebbi leṣlaḥ. Akken yebɣu yili. Tanemmirt, tanemmirt. Saɛid, nessaweḍ ar taggara n tedwilt. Voilà, ugadeɣ. Saɛid, a Dda Muḥend. Inchallah, la JSK, vive la JSK, vive la JSK, vive la JSK. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Saḥit a Dda Muḥend. Bslama. Merci a Dda Muḥend. Bslama, merci. Au plaisir. Au plaisir. Voilà, neqqim-d tadwilt-agi, on a essayé d'être équilibré, tura nekkni, il faut pas, ayen llan kra ad tt-rren d ayen nniḍen, ilaq ad nexdem akka, nexdem akka. Non. Le meilleur moyen d'aider la JSK, c'est d'aller au stade assister à ses matchs et payer sa place. La meilleure façon, azekka, ma yella la JSK teɣra-d pour des dons, ad ɛiwnen, ilaq ad tewtem lǧib ad tɛiwnem la JSK. La meilleure façon d'aider la JSK, de ne pas lui provoquer des problèmes. Am wid i d-yeḍran ilindi, la violence, le stade, et cetera, et cetera. Il faut imdanen ad leḥḥun di leṣlaḥ. Voilà. Donc, d wakini i d le plus important. Voilà. Azul, anwa i d-yessawalen? Azul fell-awen. Azul, lɛeslama. Azul, la connexion dagi tiwent, tuɣal-d, ça va. Amek i tettilim, amek i tettukken wawal tmurt? Wallah, ça va, lḥemdullah. Anwa kečči, anwa, anda d-tessawaleḍ? Anwa nekkini, azul fell-ak a Muḥend. Azul. Nekkini d azul, voilà, donc, kan ad nẓer anda i ddan lexbarat amaynuten akked la JSK. Oui. Voilà, donc, twalaḍ belli tewwim-d ass-agi yiwen wawal igerrez mliḥ, ya. Oui. Tserseḍ nneɛagi d tleɛka zgelli belli président de la JSK, la JSK sanctionnée. Donc, nekkini, je suis entraîneur de football, ɛla kulli ḥal. Bak iɛin Rebbi. C'est monsieur Abdelmalek, exact. Aql-i actuellement au Soudan, je suis à la Fédération du Soudan comme responsable. Voilà, donc, nekkini kan ad d-iniɣ belli des sanctions, zemren ad tili une sanction comme ça sur un club, parce que ma yella vraiment, yagi nesla, yagi iɛeddan, qqaren, exemple, ilaq le Covid, ils ont pas respecté les normes et tout, donc, dagi aql-aɣ déjà nekkni dagi, le championnat de 27 journées ad repreni. Mais yagi i yettesliɛ akken awal-agi aneggaru, i yettesliɛ akked ssid-agi i d-isawalen si Wehran. Tura ma yella le président, par exemple, le président, niɣ les gens normaux, niɣ win yesɛan yili di ddunit, ma yella il a été convoqué, ilaq ad iruḥ, il faut répondre à ce présent. Tura win d ccɣel nniḍen, ça n'a rien à voir tura. Kini tura ccɣel-agi. Mais bid Rebbi, ma yella vraiment, zemreɣ ad confirmer une chose, c'est que ma yella vraiment concernant tagi, le Covid-agi, soi-disant, pourquoi la JSK a repris les entraînements, yeɛni, uqbel wiyaḍ, Rebbi cwiṭ ḥaca-agi, ma yella vraiment d annect-agi d l'argument a yilin, yecba-d Rebbi, yeɛni, c'est un petit peu, au niveau de la ligue, ils sont un petit peu trop forts. Parce que il y a un cahier de charges, parce que xaṭer sagi, ad ndeg, nekkini akken ttwaliɣ, comment se fait-il que un hôtel pourra accueillir, yeɛni, des gens, lukan ur yesɛi ara une autorisation de travail, ilaq ad s-semḥen bac ad ixdem, parce que ce n'est pas n'importe qui, soi-disant, ad yili l'hôtel, ad yili un lieu, c'est-à-dire de rencontre, un lieu public. Déjà, même les plages, ça va, donc, annect-agi, je pense, sur le plan médical, il y a quand même, il y a des arguments à Non, c'est pas par rapport à la reprise des entraînements, i sanctionné Chérif Mellal akked la JSK. Sanctionné principalement Chérif Mellal par rapport à cette déclaration et les conférences de presse i iɛeddan, anda d-yewwi awal, nutni les considère qessiḥit par rapport aux dirigeants, le football national, anda yessaweḍ yenna-d c'est le reste de la bande, le reste, lɛiṣaba, akken t-id-yenna. Donc, dinna, nnan-as tɛeddaḍ lḥudud-ik, c'est par rapport à ça i sanctionné. Yernu convoqué quatre fois, bac ad d-yeḥḍer les convocations, la commission de discipline, netta, il s'est pas présenté. Donc, nutni, c'est la porte ouverte pour la sanction. Mbeɛd, tura la sanction akini, nekkni, on se pose la question, comment la mettre en pratique? D wagi kan i d le problème. Umbeɛd, la mettre en pratique, mazal les recours, mazal ayennat, voilà. D wagi i d-nehḍer. Bon, tura, bon, je voulais pas nekkini, parce que je ne suis pas nekkini du côté juridique, donc je ne suis pas, c'est-à-dire, en mesure de répondre, c'est-à-dire, à cette question. C'est que du coup, nekkini, ce que je zemreɣ ad d-iniɣ, xaṭer la JSK ur tezmir ara ad sanctionner. La JSK, c'est, voilà, la JSK est un autre club parce que tu peux sanctionner une personne physique. Voilà. Une personne physique, tu peux sanctionner des arguments contre lui, lḥaǧa, donc il n'y a pas de problème. Donc je pense on est, ça y est, on est quand même au... Donc, kul yiwen ilaq ad préparer le dossier-ines pour défendre, c'est-à-dire, ses intérêts. Tura, acu ara k-d-iniɣ, nekkini, ma akka d-tennam la JSK sanctionnée, parce que n'importe quelle sanction a yilin, ça elle n'aura pas de sens. Xaṭer la JSK n'a pas falsifié, soi-disant, un match, c'est-à-dire, elle n'a pas fait quelque chose de, c'est-à-dire, c'est un exemple, hein, elle n'a pas, c'est-à-dire, comment dirais-je, pas triqué, c'est-à-dire l'éthique sportive, quoi. Donc, du coup, tura yiwen, kul yiwen, mais il faut pas tura daɣen yiwen kini la JSK, awal-agi la JSK sanctionnée, kini ur d-ikcim ara di lbal, mazal ur d-ikcim ara di lmux. On peut sanctionner une personne, un dirigeant, un entraîneur, un joueur, après des déclarations, mais xaṭer llan ttasen-d ttruḥun, hein. Ass-agi le président-agi yella, azekka ad iruḥ, azekka ad yuɣal, la JSK teqqim. Donc, cadi, donc, ça, vraiment, xaṭer itett-iyi wul-iw chaque fois, hein. Ẓriɣ, c'est normal. La JSK, ass-agi aql-aɣ des entraîneurs, aql-aɣ on représente l'Algérie un peu partout en tant qu'entraîneur, c'est professionnel. Donc, la JSK ntabat. Donc, voilà, kkseɣ-d acu n lxuf i ugadeɣ, hein, ur ugadeɣ ara fell-as, sincèrement. Ur ugadeɣ ara fell-as. Tura, am akka d-nenna, la personne, d le président, neɣ d l'entraîneur, neɣ d dirigeant. Donc voilà, donc ad iruḥ, ma convoqué-t-id, ad iruḥ, mačči s ayen ad lgerra ay iruḥ, hein, yiwen ad iruḥ ad d-yini d acu yellan di lbal-is, d acu yellan di lbal-is, xlaṣ. Hada ma kan, c'est comme ça que je vois les choses. Je pense que ur telli ara tagi taweḍ Lausanne, ur telli ara tagi taweḍ ayen, c'est pas la peine. C'est une affaire ad tefru din sur place. Ur tetteffeɣ ara akk sur le territoire. Donc, parce que c'est pas ḥaǧa grave. Que je pense, c'est pas ḥaǧa grave. Donc, tura tenniḍ-d keččini les déclarations du président, yenna-d aya d waya. Netta yenna-d ayen i d-yenna, donc il assume, hein. Et donc, netta d ilaq ad d-yini acuɣer i d-yenna akkagi. Xaṭer nekkni ur nezmir ara ad d-nini, nhedder ara deg umkan n yiwen nniḍen. Ma la JSK, ça, d acu tesɛa, yeɛni, xaṭer tura ma la taweḍ teqsiṭ-agi kini yiwen la JSK, tekkes les points, donc, ça, c'est un petit peu, c'est-à-dire, c'est un peu trop fort, c'est pas encore là. Donc, je pense que, en tous les cas, les instances, ça, elles sont mieux placées, hein. Donc, absolument. La JSK, c'est un avocat, donc, la magistrature texdem lxedma-ines. Donc, dagi nebɣa ad nẓer, di tmurt. Amek dinna le football? Kama tagnit. Ad k-nesteqsi ciṭuḥ, comment ça se passe le football dinna, au Soudan? Comment ça se passe? Acḥal ayagi i teqqlem à la compétition? Allô? Ah, tura nekkini, le Soudan, ça fait mliḥ uɣal tuɣalin i d-uɣaleɣ, parce que, allô? Oui, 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 oui. Parce que auparavant, lliɣ dagi avec le club de Lmerrix. Umbeɛd, j'ai quitté le club de Lmerrix, aussi, à la fédération, donc, ma dagi yid-i, hein, la Belud, akked un autre Algérien, donc, aql-i responsable de la fédération en tant que responsable de la formation des cadres et des entraîneurs. Donc voilà, donc, tagnit kan i ɣ-yessunefken, nebɣa kan ad nsel, ma nsel i la JSK, ẓriɣ. Ma ar dagi ar tura, ass-a ar tura, dagi au Soudan, les gens de Lmerrix, qqaren-asen, même mi lliɣ nettentraîni, ass-a ɣas akken i tura aql-aɣ nettentraîni, mais heureusement, smis nqualifié, heureusement, smis nerbeḥ, ma d akken wa le club i tḥemmleḍ, nniɣ-as, a wlidi, isem n la JSK, ma nemmut, alma d azekka. Ɣas akka nettentraîni Lmerrix, sélectionneur un peu partout, est-ce que toujours, nezmer ara, xaṭer ẓriɣ, ala rreḥba, 1er novembre n Tizi Uzzu. Ala rreḥba n Tizi Uzzu. Le capteur-inek, le capteur-inek, Tizi Uzzu, voilà. D lɛali, amek? Nniɣ-ak, le capteur-inek idewwer l'antenne-inek ar Tizi Uzzu, ar la JSK. Akken tebɣuḍ, anda tebɣuḍ terriḍ. Après, akken i s-yenna, après combien de pays? Ça fait 10 ans, tura, aql-i di l'Afrique noire, nniɣ-ak la JSK. Ma d-isawel akkenni uɛessas n Sidi Balwa. Mkul ddurt, mkul ddurt, anda ma nella, ad d-nejmeɛ Tizi Uzzu. Tizi Uzzu, i d-tini d rreḥba akk n Leqbayel, akk anda ma llan. Donc, la JSK, mačči kan d sport kan. La JSK, awit kan, ncallah ad tebded. Ncallah. Llan yirgazen, donc, mais ad telḥu, telḥu deg ifassen-nneɣ. Wagi han d awal ad t-iniɣ, ad d-tegri deg ifassen-nneɣ, ad d-tegri deg ifassen igerrzen, ncallah. Ncallah. Xaṭer ur din i la tleḥḥu. Ass-agi, ẓriɣ, la JSK teḥwaǧ aṭas, teḥwaǧ arraw-is. Dagi zemreɣ ad d-iniɣ, arraw-is di mkul ḥaǧa. Mkul ḥaǧa, ama illa win ad d-ibedden s uṣurdi, illa win ad d-ibedden s tmussni, illa win ad d-ibedden, xaṭer zik-nni, la JSK asmi tara yusi, ɣas lweqt nekkini ur d-cfiɣ ara, balak, lweqt-nni, balak meẓẓiyit ar kulli, bon, lmuhim, Wkil Remḍan ur d-cfiɣ ara mliḥ aṭas, parce que j'étais jeune. Aya lweqt-nni, les années 70 i luleɣ, mais ttruḥuɣ ara quand même ar stade. Lweqt-nni, parce que lliɣ meẓẓiyeɣ. Ah ben, hedreɣ avec un ancien joueur de la JSK, qeṣṣreɣ yiwwas yid-s, hedreɣ mliḥ yid-s, nniɣ-as, ad seqsiɣ, yenna-k ẓer zik-nni acuɣer i nrebbeḥ, yenna-k d tin nnif, yenna-k xaṭer s teqbaylit, ur theddreḍ ara s teqbaylit di Lezzayer, ad thedreḍ ad k-refden, yenna-k ihi d tin nnif d annar i sen-d-yerran isem-is tiririt, yenna-k ma tmuqleḍ. Allô? Ay, truḥ la connexion. Ay, ay, ay. La connexion, cwiya, ncallah ad d-tuɣal, ad tkemmel awal. Ay, ay, ilaq ad d-ɛiwdeḍ taqsiṭ-akini. Ah, truḥ la connexion. Truḥ la connexion. Truḥ la connexion, malheureusement. C'est déconnecté, malheureusement. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Truḥ la connexion, tura ma tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ, ad aɣ-d-teḥkuḍ l'anecdote-akini i d-teḥkuḍ ɣef le stade Wkil Remḍan. Nekk walaɣ amek i leɛben le stade Wkil Remḍan. C'est le TUF, nat, wi akken i leɛben un jeu agréable, i leɛben lɛehd n Dali Racid, Baris, akkit wid yellan imir, Serbaḥ, akkit, voilà. Nessaweḍ-d ar taggara n tedwilt, wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ, wen-iniɣ merci beaucoup imi d-tekkam akka yid-neɣ. Nṭewwel ass-akini, neqqim 2 sswayeɛ, donc c'est, yeɛni d ayen yessefraḥen imi d-teqqimem yid-neɣ. Ttqellibeɣ ad d-ssaliɣ le générique n l'émission, bac ad nessali tadwilt-nneɣ. Je n'arrive pas à le retrouver. Anda-t, anda-t, anda-t? Voilà, atah dakini. Voilà. Normalement, newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Akka ciṭuḥ ad neḥbes, ad neḥbes tadwilt. Il y a un petit blocage dihina. Tanemmirt akk i wid i d-yewwin awal. Akka ciṭuḥ, on va mettre fin à l'émission. Voilà, donc, qeɛdeɣ-d kullec bac ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ. Voilà, on espère ar zdat, akka d-yenna monsieur-akini i d-yessawlen di Soudan, yettiki atan i la fédération tura i ixeddem, c'est un entraîneur. Donc, la JSK, daymen anda yebɣu iruḥ yiwen, daymen yettfekkar la JSK, peut pas supporter une autre équipe. Terbeḥ neɣ texṣer deg gma-tneɣ ayen, akken tt-iɣenna Lewnis Ayt Mengellat. Donc, tura ayen d-yeḍran, mazal, ncallah, lxir ar zdat. Tiswiɛin, akken qqaren, rrbeḥ ara t-id-iprovokin bac ad yerbeḥ win yellan deg ubrid di ṣṣwab. Donc, voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ, surfet-iyi, ad ssaliɣ le, voilà. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ass-akini la connexion teṭṭef, tessupporti. Ncallah, ad d-uɣal akkagi, u ad d-nesɣima, ad d-nettawi tidwilin am tikini, anda ad d-nessekcem aṭas n leqdicat nniḍen ar zdat. Tanemmirt, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.